Kunatsa nayrt'awaypach, uk yaqhipanaka jiskt'asipxarakix kullaka Juan, kamachawaypachas sasin, kunatrak ukhamaxpacha sas, yaqhipanaka, chhasti nayrt'aniti sas, kut nayriwinakatpachaw yaqhip yatiqañ utanakan, kullak jilanaka, wawanakax yast ferias disciplinarias, ferias akaxa ñist'ayañataki, walipun chikanchayawayxapxaraki, jichhürunakas ukhamaraki, jisk'a imiwallu qallwawanakax kun thuqt'awinakat aka música, uka tuqitsa chañañcht'añataki, aka notas ukanak wal thuqt'asiwayapxi, educación física tuqisa, ukhamaynit ukxatirpachapuniw jupanakax wakt'ayasiwayxapxarakixa. Ukhamaw, yaqhipa yatiqañ utanakan, yaqhipa awjanakan janirakiskiw, qhipt'atakiskarakiw, nanakanxa yatiqañ utan janiraw examen churapkänati, y hasta ukax jichha, aka semana examenam sarant'apxanay, ukatxa yaqhipa materias ukanaka tukt'ayxarakiw, ukatxa y hasta mä feria ukampi sarant'askarakini jichha domingo uru, nan yatiqañ utana, y hasta ukanakampi tukt'ayxan k'achat k'achat, ukhamay kullaka Mari. Yaqhipa awkchiqanakan. Ukhamawa markachirinak, ukhamaxa, ukawa jichhürunaka utjaraki, mamt'awi, a ver, juk'ampjaru aruskipt'añäni jilata Gabriel Bonifaz, jupampis Confederación Nacional de Magisterio Rural, kunati suyunakan kunjamars uñjt'apxarakpach, pero jichhapaxa, kaysa Monterrey tuqiruw sarawayatan anqax markankiw tata Gabriel Bonifaz, jupaxa mä jach'a jikthaptaw utjisipi, ukhamax ukat jichhax México markar purt'kasin nayax ukan hasta mama mexicananakampi liq'it'asnawayasi, tata mexicananakampis, ukhama. Waliraki, no, waliki, sas arunt'arakiñän jilata Gabriel Bonifaz juparu, ukhamat purt'aniri akankiri ukax, ya salt'aniri, ukat jichhaxa teléfono tuqit sarst'arakiñän jupampi, y hasta akaxa kunjamaskis yaqhip yatiqañ utanakan tukxatayxit janicha ukanaksa. Kunjams uñjt'asipkaraki, jupanakax ancha yatiqañ utanakan, ukham yaqhip chiqawjanakan niyaw yatiqirinakas tukxat'ayapxarakpachat, yaqhip chiqawjanakan janirakich ukhama. Ukat jank'acht'asikiñäni yatichirinak, awk taykanakas jank'acht'apxäta wawanakar, kunach hasta kawkhanchi, kunach jan lurawich jan tukutaki, kunas wakis, hasta wawanakax six, aka laniraqität, ukat hasta jutir semana alanisi, ukat jani jutir semana janixay utjchiniti kunas, ukhama jank'acht'akiñän kullakanak jilanak, qullqis kawkhatpach hasta jikxatukiñän, ukat jupanakax jutiri marani yaqha curso ukaru chilqkatapxarakini, jan ukax aynacht'xapxan, ukax janiw walixarakispat kullakanak jilanakampi. Jall ukhamata, qallant'añän aka wakichäwis, mä k'it yatiwinak uñakipt'añän ukaru Gabriel Bonifaz jilatampisa, chikañt'asiskañän munat markachirinak, ukarusti purt'anirakiniwa jilata Teófilo Laime, jupax doctor Teófilo Laime, wali yatxat'atawa, ukatxa aka lengua aymara, cultura aymara, ukat aruskipt'añ munarak jupax jutawayasi, ukham niya purt'anirakpachän, ukaru jilata Juan Choque, juparaki purt'anin, jupax Tupac Katari historiador, ukat nax aruskipt'añ mun arst'añänsi, ukham ukat jupanakamp aruskipt'askañän. Ukhamaw kullaka Mari, ñaw jawillt'atanakasa thakinkapxaraki purt'anipxän, aruskipt'añän, ukham. Waljaniwa jilata Juan Choque, janis purt'axitxa kamachis sapxarakini, ukat jichhaxa purt'anxaniw, jupampis aruskipt'askarakiñäni. Jupax wali pankanak ullaraskpachän ukat. Jan pank ullaraski kunjamarak jutaxspachay, jupax wali pank ullariri jilatarakischixay. Juparus jallallt'arakiñän, ukhamat pank ullart'akiñän, pank ullarañam mayaki hasta kun manq'at utjatjamaxatanay kullaka Juan, jiwasas ukat jatuwaxaraktanwa, mayak jumax jichhuntätax kamisatixa lawrun iwjax hasta lawrun asir sarakipun jall ukhamay ukat ullarañ munxatax pankxa, uka kich'amätanax uka chilqtaki ukat yasta jasakïtan hasta jilata Juan Choquekitist 100 libro liyisunis nayast kun 10rus purixay sas yant'araktan ukat jikxataraktan ukhamaxa jilatas, kullak sumas pankanaks ullart'at. Jichha pankanaka wali iraqtataki kullaka Juana. Sijar sarata, 16ar sarataxa, 2 bolivianos, 5 bolivianos, ukham jikitaw kunayman aski pankanak jikitax. Qhipachax panka akataq ut phuqhit aljasinim sasin. Q'ipkatawayxapxit si uka aljirinaka. Ah, jisay, no, tan phuqaski, sasi, uka papilanak alki ukar aljanim, sasi. Say. Janiw uka walixarakitix, no, uka chhillsusipchi jupanaka. Chhillsusi nayast mä 5 boliviano, 10 boliviano, suma pankanak aljart'ap. Ukax ullart'añatak kust'atapuniw kullakanak jilanak, ukhamaxa. Mas kullak jila, ukham panksa, qhat'ir saratax, iraqt'ata walikirakiw ukan ullart'at sasin sañänampi. Ayrumawk'it yatiwinak uñakipt'añän kullaka Juana, kunaskis Santa Cruz markan, nanar p'iqiw usxit'ampi. Tata Santa Cruz markankirinaka chapanak puras ch'axwapxasmacharakiwa, wasuruma cabildo ukamp sarantawapkan kamsawayapxisa, Sawayapxi sarantaskakiñäni aka paro indefinido ukampi, hasta mayïwinakax utjiw sasin jupanaka walipun arunchawapxi, pero jichhax mä tamax kamisarak jumanakasti yaqha amtam sarxapxarakitasti, hasta mä traición uk lurawapxista comité cívico ukaru sasin tata Calvo jupan utaparu hasta qhurump arsusiwapxarak, jumanaka jichha jupanakpuras ch'axwthaptatarakiwa. Ukhamaw kullaka Mari, jupanakax siw nanakaxa paro ukham sarant'asipkawa, 72 horas ukhawa, ya está, gobierno uksarux mayt'apxarak siwa, pues, 20 markachirinakaw katuratanaka, ukat ukax jank'akiw antutataxañap ukaw mayïwinakajaxa, sasinwa qhanañcht'araki, ukatjamaw nanakax sarant'apxä paro 72 horas, sasinwa qhanañcht'apxarak masür tantachäwinakan, munata markachirinaka. Ukatxa sapxaraki maysa tuqitxa, aka censo ukax apaskani, mä decreto ukas apst'atarakiwa, 4824 ukaxa. Censo uka apasini 23 de marzo 2024 marana, y hasta ukaw apasirakini sasina. Ukatxa jupanaka ukampisi janikijamaki iyawapkarakiti, munata markachirinaka, ukham apst'atanakas utjarak kullaka Mari. Jichha maya tamaxa sapxiwa, jumanakax, tata Comité Cívico, tata Rómulo Calvo jupax jisa, iyaw sisxas machaktaw aka censo 2024 ukampi. Janiw ukhamañapäkit, nanakax 2023 munapta sasin. Jall ukhamaw utji kullakanak jilanak. Kamsawayxis tata presidente del Estado, jiwasas yatiyätanwa aka análisis coyuntural wakichäwisana. Sábado willjtaru pacharuni, willjtapunïkiti niya chika aruma ukhanakapachancha, ukharuwa arsuway jilata presidente del Estado, sawayxiwa, lurasxaniwa censo nacional, ukax mä 23 de marzo del año 2024, jall ukhaw phuqhasini sawayiw. Ukhamawa, ukatxa septiembre phaxsikamaw aka 2024 uka marana, chiqasa, yatisxarakini siw kunjamas qullqix ch'iqiyatan, qawqharus puriyatan, qawkir departamentos qawqhampispa, jawkanakas uñjt'ataxan si kullaka Juana. Ukhamaw jupax qhanañchawayarak, ukatxa sawayarakiw janiwa uka unxtasiwinakax wakisxirixiti, kunatix niyaxay censo ukaxa phuqt'asiñapatak uñakipatach, ukax janiwa nanakaki uñakipawapta sapxi jupanakax, jan ukasti, mä yatxatata markachirinakaw mesas técnicas ukanakan irnaqt'awapxi sawayapxi. Ukhamapï kullaka Mari, uksanuxa waljaniw irnaqt'apxi, ukanwa qhanstaraki, y hasta kunawsas apasxän sasin, y hasta ukan amt'xapxarakixa aka 23 de marzo ukuru apasin sasin, 2024 maran sasinwa qhanañcht'apxaraki. Munata markachirinaka, ñaw, y hasta ukan apasxan, narjax arusitana mayuchin, juniuchin, pero 2024 sasin, kutichaniw. Ña mä fecha, mä uru ukas utjaraki, 23 de marzo 2024, ukataki wakicht'asxañan markachirinaka, ukharus sarañan censayasir, jakhuyasir, sasina, ukatxa ya está, ukanakat jichhax lup'xañaraki kullaka Mari. Ukhamawa jichhaxa aka qurpa tuqit jan sum uñakipapta sasin arst'apxarak alcaldes yaqhipanaka, ukhama jank'acht'asipxañamakispaya, mama alcaldesas purt'anin Laja markat jupasan, janiw límite qurpanaka sum uñakipatakit, ukatakin apach munt sasin, ukhama uñakipt'apxä ukanak sasin, ukhama jumanakas jank'acht'asipxätaw kullakanak jilanak. Jichha paro ukaxa utjaskakiniw sapxakirakipï, uka yaqha llakikirakixiwa, markachirinak niyapun amuyt'apxañapaspay uka tatanakax kunatix ukan wal t'aqhisip Santa Cruz markan qamachirinak, kullaka Dora jupas purt'anin aka wakichäwisar ukat sawayistu kunjams uksan t'aqhisipxarak. Aka mara tukusikirakixay jupanakaxa althapt'asipchi ukat alaxt'asipchixa. Jall ukhamay ukatxa jichhaxa niya ukax utjitix ukay kullakanak jilanak, ukhamax llakikiw uksa tuqit sipan. Jall ukhamaw uka yatiyäwix utjaraki kullaka Juana. Ukhamapï, uka yatiyäwinakas utjaraki, jichhasti educación tuqitwa aruskipt'arakiñäni. Gobierno dice adelantar clausura el año escolar, sasinwa ya está qillqant'atax utjaraki. Ukhamatxa ya está ñawa aka 21 de noviembre ukurkamakiw yatiqäwinakam sarant'xani, llawint'atäxaniw, sasinwa qhanañcht'apxarak kullaka Mari. Jan ukhamaw, a ver, jilata Gabriel Bonifaz, yatichirimpi, a ver, aka teléfono tuq aruskipt'añän, khaysa Monterrey, anqax markankiw jilatasax, mä aymar jilalurakipï puriwayatan ukakam amp suma, kun jiwasa jamach'isnans, kun jisk'a, kuna laq'ukisnans, kas bolsillor mantawasnan, ukat sarasnan, jupamp chik uñjanisnan, sasin. A ver, jilata Gabriel, jupax comunicador social, ukhamarakiwa sociólogo, ukhamaraki yatichir, ukham wali yatxat'atapiniwa. Jilata Gabriel, kamisaki, aski urukipan Radio San San Gabriel tuqi, ukhama khaysa Monterrey markan, kunjamakïtanas, kun pachas, kun puriskit jallux, kun junt'uti thayacha, kunamakisa. Arunt'asiñan jilata Gabriel, kamisaki. Kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana, khitinakasa uksa radio tuqin irnaqapta, jumanakatak mä jach'a arumta, Gabriel Bonifacio jupan sutipxaru, chiqasa, aksa jaya markanktanpi, kunjamarak qhanañsna. Bueno, nanaka jutapxtwa domingo q'antati, domingo alwa, 1 de la mañana, sna hora boliviana, aka anchhit jikxatastwa Monterrey, México, uksa markana, Monterrey, México, uksa markana, ukat Bolivia markampi, aka Monterrey uka markampixa, utjiwa diferencia de 2 horas. Anchhitaxa, nanakatakixa, 7 de la mañana, y jumanakanxa, inas 9 de la mañana y 20, ukhapachawa. Ajá. Ukhampiniskiw? Nanakanxa, aksanxa, 7 de la mañana con 19 minutos, anchhitax ukhamaski, ukat jichhaw wat'jtasipkta, ¿no? Jichhaw sartataski, ukatxa, jutapxtwa domingo alwa, alwa qhantati 1 de la mañana, Panamá uksaru puritawa 6 de la mañana, ukatxa, janiw chiqa sum avión tuqin ikiñjamäkarakisa, arum paqarjama jutapxta, ukata puritawa aksa Cancún, uksa markaru México, uksa tuqina, ukakamax niya 2 hor chikataniwa avión tuqit jutaña, ukat ukan suyasipkarakik qhiparapxta, ukat ni uru paqarpacha wasüru, ukat wasap arumxaru purita aka Monterrey uksa tuqiru, 2 horas y media ukhamarakikiw vuelo ukaxa, khaysa Cancún tuqita Monterrey ukakama, ukat aka chiqat jak'akixiwa. Nas mak'ita teléfono tuqi. Jan walt'äwinaka utjaraki, a ver, jaya markankaraki, ukhama mä chhichillankas, jalakipas kun hasta aynacht'ayarak jilata, jumankiwa. Ist'asipkistati. Jichhakucha ist'asipsa mak'ita chhaqtawayatacha uñstantaw. Chiqas ukhamawa, ukhamawa ukata. Uksankasipktwa, inas markachirinaka sapxarakchi, kunas utji uksa tuqina sasin. A ver, nanaka jutapxtwa mä Encuentro Mundial por la Calidad de Educación en el Mundo. Uka mundo pachatwa aruskipaña utji educación tuqita. Ukaruwa jawillapxitu Fundación Marcelino Muñoz, uksankirinakawa wakiyapxi mä tantachäwi, ukatxa jupanakax sutichapxipï, Educando para una vida de calidad en el mundo, jas ukham sasina, kunjamatsa aka marka, jach'a markasana, yatichäw yatiqäwixa, jiwas pachpatakispa con calidad en el mundo, aka uraq ukchpachana. Entonces, uka tantachäwiwa pasini aksa Monterrey tuqina, jichhüru qalltan chika uruta, viernes urukamawa tukuyani, ukatxa, yaqha viernes uruxa yaqha markaruw puritarakini, ukhamata uñakipañataki, kun kamsasipkisa educación tuqina, aka educación para una vida con calidad, jas ukhamsa sutichasina, Latinoamérica tuqin kunjamas uñjataski, kunjamas uñjataski yatichäw yatiqäwixa aka Estados Unidos uksa tuqina, Europa uksa tuqina, kunjamaskarakis yatichäwinaka, gobernantenakasax kunjams uñjasipki, taqi ukanakaw aruskipatani, aksankapxaniwa 50 países aka tantachäwina. Ukatakiw nanaka uksankapxta, ukaruw jutawayta kullaka Mari, ukhamax aksa tuqinkañäniw, aymar jaqinaka, qhichwa jaqinaka, ukatxa ch'iyar janchin jaqinaka, janq'u janchin, ukatxa kamsaraknasti ukhamaya, chuchi, chuchi p'iqini, kamsanaxaya, uka utjarakchixay gringos, sañaxaya, ukham jupanakas utjaraki, qullqin jaqinaka, aksankapxiwa representantes de las organizaciones y también representantes de las universidades privadas y universidades públicas de los distintos países. Investigadores, ukhamaraki khitinakas aka yatxatatapxi antropología en educación uksankirinak. Entonces, ukhamawa, anchhita puritaska, a ver, ukat kunampach markar yatipxañapatak qhanañcht'añäni, jiwasax kaysa Bolivia uksa tuqinxa, ni primavera ukaru mantawaytan ampi, primaveranktanwa, kut aksan jupanakax ni otoño sañäkis as ukankapxarakiw, ¿no? Kut mä akxa, jiwasatix pursnaqsan Tacurus tuqin phututiwa, ukat phutut phututi junt'u, wali junt'u, sañäni 25 grados, 28 grados, 30, 32, ukaru puri wali junt'uwin Santa Cruz tuqina. Ukat aksanxa, aka Panamá tuqinxa, ukhamarakikiw, ¿no? 24, 25, 28 grados, junt'u phututirakikiw Panamá, uka Panamá tuqixa, uka niyaxa satachixa, jupanakaw sapxi corazón del mundo. Uksna taypinwa sarnaqapxi uka jach'a barcazas, uka barcazanakaxa, markaxa yatipxpachawa, mä kimsa canchas de fútbol, o cinco canchas de fútbol, ukch'anakay, ukch'anaka, uksa jach'anakapiniwa khithinaqapxix uksa tuqin, jilpachan barcas ukanaka wali, pues claro, aeropuerto ukax janiw jisk'akïkit, wali jach'apuniwa Panamá tuqina, ukhamaraki Cancún uksa markan. Cancúnxa ukham phututirakikiw, ¿no? Puriwa hasta 32, 35, 38 grados, ¿no? Wali phututi ukhama, ukat quta jak'arakiwa, quta jak'ay, ukat ukhama jaysa Cancún tuqin. Ukat aka Monterrey anchita kawkhan jikxatasipxta, ukan walja jaqiw utji Latinoamérica tuqinxa, kawkhan jach'a markanakax, wali jach'a markanakapunixa, es akaxa Río de Janeiro, Brasil marka, ukxaruxa Monterrey, ukxaruxa Buenos Aires, Argentina. Ukhamaw, ¿no? Son países, son ciudades con mayor cantidad de poblaciones, sisnaw. As ukhamaw aksa tuqir, anchitax mä llakikïskiwa, alwatax chiqasa, jichhaw intix thuqtaniski aka Monterrey uksa markana, ¿no? Ukat jumanakatakix niyax chi 10 de la mañana ukhar purxañänix, chi alwaru purxañänix, ukat. Ukhamaski, ukatxa kamachar kamsaraksna, a ver, akanxa jaqix waljapuni sarnaqapxarak, akanx dólar qullqi wal apnaqapxi, janiwa uka pesos mexicanos uka apnaqapkit, jilpachanx dólar uka qullqiw saranaqi, ¿no? Ukat Bolivia markanx chiqas mä dólar ukax 7 bolivianos ukhamaw, ukat aksanxa mä dólar ukaxa niya 300 pesos, as ukhamarakiw. As ukhamaskiwa, kullaka Mari, ukatxa, a ver, kunjamay jichhaw qallantatani aka tantachäwina, ukatxa yatiykarakiñäni markachirinakaru, kunjamaskis yatichäwi yatiqäwix yaqha markanakana, ukat inasaw qharuruxa, qhara alwasa, jan uka jayp'u tuqirusa, yaqha markat jutirinakampi aruskipt'sna. Pueblos indígenas ukanakaw utjarakiw, uka mundo ukch'pachana, ukat jupanaka kunjams kamsasipkisa, jupanakampis aruskipt'ataniw, ukhamata markar yatiyañataki, markax yaqhaparu saraksna, jiwasakipach aymarakïtanti sasin, jichhax, a ver, aymar markasanx yatichäwi yatiqäwix kunjamaskis, ukat ukas uñakipañax wakisi, ukatxa, jupanaks uñakipt'añäni, ukat ukhamarusa, aka mundo ukch'pachanxa kunjamaskirakis, yatichäwi yatiqäwix ukanakats uñakipt'añäni, ukat jumanakarus yatiyatäpkarakïtaw pachpa Radio San Gabriel tuqita, kullaka Mari, jumapunirakiw chiqas uksaraksar ukhamata p'arxtaykarakta, ukataw mä radio ukax wakisi ch'amanchaña aka markasana. Wali askiw jilata Gabriel, yuspagarapuni. Tukxat'añatakchaxa jilata ministro de Educación aka Bolivia markanxa, arst'awayxarakiw mä juk'it nayrst'ayataniw, tukxat'ayañ yatichäwi yatiqäwinak sasin ukanakat kunjams jumanakax uñakipt'awayapta yatichirinakaxa, ayllunakan, suyunakan, ukham jumanakax uñañcht'ayanipxarakit anqa markanakas wali wakisirawi, ukanakat mä juk'it aruñcht'awayañän jilata Gabriel. Chiqas ukhamawa, kunjamatixa, a ver, aka tata ministro de Educación jupax yatiyawayi, yatichäwi yatiqäwinakax nayrt'ayatäxaniw siwa, ¿no? O sea, yatichäwi yatiqäw tukuyäwix nayrt'ayatäxaniw sasaw sixa. Chiqas ukax phuqhasiniwa, ukax niyakixa apsuwayapxchix uka qhanañchäwi, uka mä kamachi. Entonces, ukax phuqhasiniw, taqpacha markpachan, aka Bolivia markpachan, ukhamaraki, kunatix Santa Cruz tuqin jan walt'äwinakaw utjawayi, ukat uka jan walt'äwinaka chhuk'amp, inas sart'is sapxaksi kunarakichiya, mä arunx sist ukna ukat, janiw nanakarux jiskt'apkitus, kun jupanakakipuniwa, mä akatjamata uka, kamsaraksnasti uka qhanañchäwin mistsuwayxapxixa, ¿no? Entonces, chiqpachas aka confederación uksankirinakampi utjapunirakiw coordinación ukaxa, ukat janiw jichhapachaxa aka yatiyäwitakix janiw jupanakaxa nanakaris kamsawayxapxitus, mayak nanakas yatxapxarakta aka yatichäwi yatiqäwi nayrt'axaniw, uka tukuyäwix nayrt'atäxaniw sasins. Entonces, pues, ukhamachisa sisapxarakta, pero jan walt'äwinaka utji kaysa Santa Cruz markana, ukat akatjamatakrak aka jan walt'äwinakax uñstañ munasmacharaki, pachpa Oruro, La Paz, Cochabamba, uksa tuqirakana. Kunatixa comité cívico sata tantachäwinakawa wali p'arxtawayapxi censo mayïwimpi. Ukat uka kunapachatix jaqix unxti uksan aksansa, ukat jilpachansa yatiqir wawanakaw t'aqhisipxarakix, jupanakaxa nixay juchanipkchitix, jisk'anakachixay ukat, ini ukham Santa Cruzanxa uka taqi gasanakas utji, wawanakampis q'arasipxi, ukhama wawanakaw jilpachan t'aqhisixa, chiqas jach'a jaqinakax inas uka taypin ch'axwankasipkarakchi, ukat ukhamanakax jan walt'äwinakar puriñatakiw nanakax ukhama, aka yatichäw yatiqawar nayrt'ayxapxta sasinwa ministro qhanañchawayi. Entonces ukaxa phuqhasiniwa Bolivia markpachan kunjamti tata ministro qhanañchawayki, ukham yatichäw yatiqäwimpixa, aka 21 urukama aka phaxsinampi, ukat ukharuxa utjaskakiniw chiqasa luräwinakax sañäni. Sañäni libreta lurañachi, kuna promocionantenak lurañachi, notanakaw qillqañachi, ukat informenakaw apayañachi, taqpach ukanakampixa, aka niya 90 urunak saraqkani diciembre phaxsikamaw phuqhatani sasanwa qhanañcht'awaraki, kullaka Mari, ukhamax ukat mä calendarioxam uka wakt'awayi, fechanak apst'awayi, ukat ukaxa phuqhasiniw sasinwa sawaraki, ukat nanakaxa, jupanakar nanakar qhanañchapxarakitu kunatsa akham akhama sartata sasincha, ukat ukhamarjamaxa iyawkirakiw nanakax sawayxapxarak. Ukhamaski kullaka Mari, ukat jilpachan Santa Cruz markanwa jan walt'äwinakaw utji, ukataw inasa aka calendario escolar uksa nayrt'ayarakchi tata ministro. Walikiw jilata Gabriel, jallallakipanay, a ver, qharürunakar uskipt'askañän, jikisiñkama. Jallalla kullaka Mari, aksa tuqitpacha mä jach'a arumta purt'ayatapxta, ukat kunanakay utjchini, taqi ukanaksa jumanakar qillqanipkarakimaw, yatiyanipkarakimaw, ukhamata juk'ampacha aka mundo ukch'pachata, yaqha markanakamp jikistsna, ukhamat jupanaka kamsapxarakchi, kunjamsa, aymaranakarus kunjamay uñjapxarakchi, uñt'atastan janichi, a ver, ukanakatsa qhanañchanipkarakimaw. Jallalla kullaka Mari, jallalla Radio San Gabriel, jallallakipanay. Waliki, yuspagart'atätaw jilata, ukhamat jaya markatpach yatiyansi. Jichhasti radion yatiyäwinakapan phuqt'asirakiñäni. Mamá, ya nos pagaron por el material que entregamos la semana pasada. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tube 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias de todos los transpondedores que se usan en el satélite. Seleccionamos las cinco frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde menú, lo cual les enseñaremos en otro video. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, Hoy en día nos estamos encontrando ubicados en el taller de confecciones, ¿no? Y tenemos una pequeña muestra que es de un vestido de novias en la materia de alta costura que los estudiantes trabajan, ¿no? Entonces, vamos a pasar un poquito para conocer el taller de confecciones de la carrera. Tenemos un poco el stock de las prendas que hemos cumplido y hemos tenido algunos pedidos, ¿no? Ropa deportiva, ropa de trabajo, ropa industrial, y algunos adornos que vienen a ser de accesorios, almohadas, billeteras, mochilas y todo aquello, ¿no? Son stocks a pedido que entregamos para colegios. Aquí tenemos un trabajo, ¿no? Que es en la materia de alta costura y están elaborando un saco, un saco de alta costura que es en paño, ¿no? Entonces es un trabajo de investigación que están desarrollando los estudiantes y lo van a aplicar un bordado con iconografías aymaras, ¿no? Este es en el área de confecciones, ¿no? Y el material que se requiere para poder hacer todo el proceso de confecciones, la regla, el vellón, la entretela, las almohadillas, los papeles y todo el material que se requiere para poder hacer el molde y patronaje. Tenemos una maquinaria moderna y completa, máquinas electrónicas, computarizadas, automáticas, y tenemos atracadora, botonadoras, ojaladoras, ¿no? Como podemos ver, es, como se dice, digital. Son las últimas maquinarias que hemos adquirido este año y los estudiantes utilizan para poder hacer el proceso de confección. Ahora estamos en el taller de tejeduría industrial, en el cual tenemos una marca registrada, ¿no? En SENAPI, con el nombre de Tecitex. Nosotros ofrecemos chompas, chalinas, mantillas, calcetines, tobilleras y todo lo referido a tejido industrial y artesanal, ¿no? Entonces, tenemos algunas muestras de una chompa de trabajo, chompa juvenil y chompas de alpaca. Esta es una chompa de alpaca elaborada aquí en la carrera. Los estudiantes lo han trabajado, ¿no? También tenemos productos en... Esta es una ruana que es para señorita, ¿no? Las cholitas utilizan mantilla y esta ruana es para señoritas, ¿no? Doble cara a nivel industrial, ¿no? También hacemos chalequitos. Este es un proceso industrial. Empieza y termina el proceso, ¿no? Material acrílico, ¿no? Y podemos ver aquí ya la variedad de chalinas que tenemos. Este es un chal, una chalina para abrigo, ¿no? O para las personas que trabajan en la oficina, ¿no? Entonces ellos, doble chalina, como se dice. Podamos pasar más aquí. Y aquí tenemos una ruana, ¿no? Una ruanita, una mantilla para señoritas. Doble cara, ¿no? Igual producido por los estudiantes aquí en la carrera de Ingeniería Textil. Y también una chompa de alpaca, una chompita de alpaca, es teñido natural, teñido natural con índigo, el color azul, ¿no? Y nos llega un pedido, nosotros hacemos las medidas y el teñido especial, ¿no? Y esto es lo último que hemos sacado, que estamos produciendo, son las chompas de la carrera de Ingeniería Textil. Se les va a dar a cada docente, a cada administrativo, el mercado interno que nosotros tenemos. Y los últimos ponchos que hemos utilizado, ¿no? Las autoridades y los graduados en la graduación, la última graduación que ha habido la semana pasada, son los que nosotros hemos elaborado aquí en la carrera. Eso es, ¿no? Y aquí podemos ver a los estudiantes, están hilvanando, están remallando, para hacer el proceso de cada tejido. Yo, mi nombre es Noemí Chávez Poma, soy de la comunidad Belén, provincia Omasuyos. Yo, por el motivo por el cual elegí la carrera es, me gusta lo que es los diseños, los tejidos, más que todo, el cómo se diseña un tejido. 0 kilómetros ukhamanakaw aljat'ataski sasina, ukatxa yasta aka jaya markanakansa, uka kipkaraki aljt'asipta sasina jayt'asipxaraki, ukatxa machaqa modelo ukhamanakaw aljat'ataski, inas jumax familiampi sarnaqt'añatak munsti, irnaqt'añataki, ukanakatakiw aljat'asipta sasina jayt'asipxaraki, ukatsti yasta redes sociales uka taypit mant'apxarakita, www.toyota.bo uka taypita, ina jawst'äwinaka 817 5200, uka taypir jawstant'anipxata sasina jayt'asipxaraki Toyota uksankirinaka. Jall ukhamat wakichäwisampi chikañt'asiskaraktan munata markachirinaka, jichhaxa aruskipt'arakiñäniwa, akankiwa doctor Teófilo Laime, jupaxa ni qullirikit, janirakiw jupax niyas kun abogadokis, jan ukasti wali yatxatt'atay ukatay doctorado akay lurxix jupax, ukat niyas juk'ampi yatiqataskakpachaw jupax, khaysa provincia Ingavi, Jesús de Machaca uksataw jilataxa, ukhamax aymar jila saskiw jupax ukat. Wali yatxat'atawa jilata Teófilo Laime, pero arunt'añän qawqha arunak jupax arusiñätchi, a ver, anchhit arunt'istan taqpach arutsiñän. Katuqt'añäni kullaka Juana, kamisaki jilata Teófilo, walik purt'anwayta Radio San Gabriel ukaru, arunt'asiñäni. Waliki, aski urupan naya kullaka Mari, kullaka Juana, ukhamaraki Radio San Gabriel ist'irinaka, jumanakaxa arunt'atapxtawa jichhüru qamart'kasinxa, aka El Alto pata markatpacha, ukhamaraki taqpach khitinakati ist'anipxta aka Radio Aymar aru tuqita. Jilata Teófilo, qawqha aru suma arusta. Jani jakt'añjaxiti walja. Armasxtaya. Armas, yaqhipanak parlaskarakta, ukhamana, qhichwa. Pukina umakusa arst'ayaraktaxa. Aka pukinaxa, chhuñi qamin sa, aka pukinaxa, pasinkatawatxa. Qillqata. Aka arupirwa. Diccionario. Diccionario. Pukin aymara, qhichwa, castellano, pukin, ukhamay qillqant'atata mä diccionario pirwa, aru pirway aka. Aru pirwa ukaxa, entonces ukaxa, chhuñi ukaxa aski sañ munix, ¿no? Chhuñi qamin ukaxa, aski uru sañ, qamawi sañ munixa, chhuñi qamin sasin, ukata, ukhamsa arunt'ataskarakitixa, chhuñi qamin sasinxa, ukatxa yaqha arunakaw utjaraki sañäni, konnichiwa, sa uka japonés markanxa, konnichiwa, anata wa jumanakaxa, entonces, ukham sata, ukham sata, ¿no? Watashi wa, nayax, sa jumanaka, ukham, ukanakax yatxat'atarakix, ukat sataraki ukaxa, yaqha arunakax, ¿no? Francés ukanakanxa, bonjour, sasaxa, bonjour, comment ça va? Ça va bien? Oui, ça va. Aujourd'hui, oui, c'est lundi. Lunesaw sañ munix, ¿no? C'est lundi, aujourd'hui. Jichhürux lunesaw sas, ¿no? Ukhama ukaxa francés aruxa, ukaxa. Uka khaysa Bélgica markan qamkayat, uka sapür parlaskirït, uka francés aruxa, ukatxa, jichhaxa, janiraki sapa kut maran mä puskut, phisqut, ukhamaki parlataxarakix, ukaxa, uka francés arux, ukat yatitaskaraki. Ukhamakiway, ukat yaqhipanaka inglesax niyas khitis yatxakiraki, uka inglesxa, ukaxa yaqhipachax parlaskirïta inglesatxa, ukaxa, good morning, sañaw, uka good morning, santaxa, khaysanxa, Inglaterra tuqinxa, ni aruntasisan good morning, ukaxa, kunasati conferencias, ukanaka, uka mathapiwinakanak ukham sapxarakixa, ukaxa, ukat aliqa aruntasiñanxa morning, morning, siki, janiw good sapxitixa, morning, morning, ukhamaki aruntasiñaxa, ukat ukhama arunaka utjaraki, ukatxa, ukanakanxa, uka k'ank'anakataki, ukaxa, sañäni, kasxa, good morning to you. This is San Gabriel Radio from El Alto City. We are speaking about languages and about Aymara language. It's important to know, to speak in this language in El Alto City, Bolivia. Ukham siristxa inglés arunxa. Ukhamaw. Kusas jilata Teófilo, jumasipkirist ampi, pero jiwasa yatxatt'asnaw kullaka jilanaka, yanapt'asipxañän, ch'amañt'asipxañän, yaqhipanakax yast mä aruk nayat sasinpi sistan, jani. Jan ukast 10 arus yatxatt'asksnancha jilata Teófilo. Ukax jisk'atpach yatiqaña, walja arun parlasinxa, parlañ munañatakixa, kutxa, jasak sarantix, mayat, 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 kutxa. Wawanakar yatichxañaspay ukhamax. Qawqha marat yatichxsna wawana. Ukaxa, pä maranitxa sumay, ukaxa amuyxapxi, ukat kimsa maranitxa parlxapxi, phisqa marankama mä arux suma katuqatay. Ukatxa suxta maranitxa yaqha aru, 12 markama, ukatxa 12, 18nkamaxa kimsa mar, kimsa aru, kimsiri sañäni, ukaruxa, yaqhanak yatintasksnaxa, ukaxan, yamakis nax francés qhipxayat, inglésat qhip yatiqaskt, ¿no? Que mä qawqha arus yatisk'akayat ukax jilata. Ukaxa, kimsa, sañäni. Kimsa. Sañäni, ukaxa aymarat qallta, ukat aymaratxa, ukaxa qalltataskaraki, ukaruxa castellano, uka escuelampi, ukapacharakiw qhichwamp qalltawaytxa. Qhichwamp, ukat jisk'atpach qhichwa parltxa. Ukat qhichwaxa sañarakix, ¿no? Ukat qhichwajamat, janjamaki aruntkantixa. Aruntma qhichwata, jilata. Khaysa provincia Bautista Saavedra, Franz Tamayo, Muñecas uksansa ist'apxarakistuya. Ari, ajina kay Radio San Gabriel, San Gabriel wayra wasimantapacha noqa parlarimusaykichis kay El Alto llaqtamanta, qankuna uyarishankichis kay qhichwa simita, runa simita ninkichis jaqaypi ichari, kikillantataq jaqay Cusco, Perú, chay chiqampi Sicuani, jinataq chay Juliaca, qankuna parlankichis kay qhichwa simitaqa, ichari, chayman jina allin p'unchay kachun tukuy qankunapaq kay aymara llaqtamantapacha nuqa nimusaykichik. Chay niman. Ukhamaspa. Kusas jilata Teófilo, kusa yatxat'atawpaxa, doctor Teófilo Laime, jupa akankaskaraki, es uno de los que conoce bastante lo que es lengua aymara, lengua quechua y otras lenguas ampi. Jall ukhamaw. Jilata Teófilo, a ver, jichhax aruncht'awañan mä juk'ita aymar aruta. Aymar aruxa jiwasan saphisaw sistanwa, jilpachaxa aka Chukiyawu markan, Oruro markan, Potosí markans, mä juk'a Cochabamba markans arst'apxarakwa, khaya yaqha markanakans ukhamarakiw. Jichha uka ch'amancht'añaskaspay jilata Teófilo, ukharu yaqha arunaksa yatxatakiraksnaya. Chay, pä kastaw sañäni yatiqañ thakixa, ya, mä kast sañäni, aymar yatiqaña, qhichwa yatiqaña, inglés yatiqaña, ukaxa, mä thaki sañänixa, parlañataki sañäni, qhipat aruskipt'añataki, khitimpisa aruskipt'añataki, kawkïr arunichi ukarjam, kuna pankanaks ullarañataki, ukataki uka aruxa, uka mayax, ukat mayaxa, ukaxa, ukxaruxa, ukaxa, ukxat arux kunjamas wakiyata, sallanakapax kawkïrinakasa, kunjamas qillqata, amuyux kunjamas saranti, kunjamas uka arunakax siqichaña, uka sataxix lingüística, ¿no? Arut yatxataña, uka lingüística, ukaxa, jani aru yatiqañäxitixan, kunaxa, arut yatxataña, juk'ampi, kunjamas ukaxa aru pirwapaxa, aru thakhinaka, gramática, estanxa, ukax kunjamas ukax, uka tuqinaka ukawa, ukax lingüística, uka mä carreraxix. Mayaxa, ukaxa idiomas sataxa, ukaxa arunaka, ukaxa yatxatañatak, ukat yaqhipax ukapi, yaqhipa yatiñ, jach'a yatiñ utanakanxa, ukaxa, ukaxa idioma ukakpi yatichix. Sañäni arunaka yatiqaña, mä aru yatiqaña, payirjam, kimsirjam, yatiqaña, uka carrera de idiomas sañäni. Ukata mayaxa, ukaxa, ukaxa, sañäni, ukaxa aru tuqit sum yatintxaña, kunjamas ukaxa wakiyata, kunjamas askichañaspa, juk'amp sarantañarakispa sañäni uka tuqitxa, ukawa sataxa lingüística ukata. Yaqhipanxa umsans paypachapi, lingüística e idiomas, ukax paypacha arut yatxatañatakisa, jan kunax aru tuqit yatichañatakisa, ukawa utji, khaysa Viacha markansa, jichha mara irptasktxa, ukatxa, yaqhip pachaxa jalastinkarakirïtxa, sañäni. Jichha kunjams jawillt'asiptaw, uksan. Jichha jawillt'asipta khaysa Viacha tuqinxa, jichha wayn tawaqunakata khitinakas colegio jumanaka tukt'ayapta, jumanakaxa uksaru jutantapxarakismawa, aksa, jichha 23 urut qalltani, ukatxa payir uru diciembre phaxsikam ukaxa, bancoru ukaxa chaninchataskan, payllataskan, sañäni. Qawqha pachas ukarux? Uka 160-ni, 160-nimpixa, mä examen de suficiencia uka mä, uka chaninchäwi utjañ sañäni mä yant'äwi, ukat ukampiwa, ukampixa, chiqa askichixa, uka concertasa, uka carrera mantañatakixa, ukatxa, ukan aymarax yatxatt'ataxani. Uka thakhi utji sañäni, jani chiqak mantañax utjkarakit jan kunaxa, amuyañapuni ukax askiti, janich askixa yatiqirjamati, yaqhipanakaxa sañäni kuna matemática, kuna jakhunakatak kusächixa, ukax yaqha carrera sarañap. Mayan janiraki walt'kaspati. Yaqhipach awktayka, ukpi yatiqätax sasaskitxakiraktanay. Uka jan walikarakitix sañäni, awkix uka taykas uk munaski, ukata wawanakapax jani, ukata iyawsa saraskaspay. Ukat kun mist'ani, chika marat, chika ukax mist'ani, yaqha thakhinkxani, ukhamaraki utjixa, uka amuyt'asiñax ukaxa, yatichirinaka khitinakatix colegio ukanakanxa, jupanaka amuyapxina, kawkïrirjamay wakichixa, ukat khithapxarakiñapay, ukat uka wali askixan sañäni, chay ukanakataki khitinakasa, arunak yatxatañ munapkta jan kuna aymar tuqitsa, jichhaxa inglesampis yanapt'ataskaraki Viacha tuqinxa, yaqhip yatichirinaka parlapxarakstxay, ukat ukampi kuna yaqhip pachax ullañataki utjir, ukat ullañatakixa inglesat utjki, jani castellanon jaqukipatäkit, ukat ukanakaxa yanapt'asiña, ukat ukhamakiw utjaskaraki trabajo dirigido, ukanakas utjaraki, ukaxa, ukax khitinakati yatiqañ munki, uka inglés ukatakisa. Qawqha maras yatxatapxanix? Kimsa mara ukaxa mä aruxa, kimsa marapuni yatxatañaxa. Nayrïri maranxa mä juk'itxa utjkaksnaw sañäni, ukharuxa juk'ampi, ukharuxa kimsa maratxa asaki parlarpayxaraksna, arutakix kimsa marapuni ukaxa sañäni, ritmo normal sañäni, ukax k'achat sarantañaxa, ukaxa, ukax kimsa mar. Ukatxa qhipatxa amtataskaraki ukaxa, uka licenciatura ukar waytxaña, ukat ukampixa pusi maraxani. Qhipa licenciaturanakax pusi marakipuni amtataxi, ukhamatxa, ukat jani utjitix sañäni maestría, ukanaka utjarakix, ukat ukanaka yatxataskañaki, ukhama khaysanxa VIH tuqinxa wakiyasiptxa, ukat jumanakax sábado, domingo, uka khitinakati irnaqapki, ukatxa, jupanakaxa jawillantapxtawa jumanakax. Uka pä uruki yatxatapxanix. Cha viernes jayp'unaka, ukanaka idioma ukaxa wali, walja hora wakisirakixa. Ukatxa inglesas ukax yatichataxarakini kunapachatixa ukaxa licenciatura waytataxan ukaxa, ichaxa kimsa mara ukax yatiqaña utjki, ukat mant'apxi yatiqirinakax ukarxa. Ukax yaqha chiqansa irnaqapxi, jan kuna yaqha chiqansa yatiqapxaraki, ukat lingüística yatiqar munirinakaxa uksaru purt'anipxi, ukatxa. Ichax jupanakaru yatiyaña, sañäni, yaqhipaxa, jani qhipaki amuyasipxi kunapachatix qillqantatax, jist'antatax ukaxa, qillqantawis ukhaki amuyxapxix. Ukawa, nayr yatiriskat sapxix, ukat, icha, ukataki yatiyataskix. Khusaw jilata Teófilo, ukhamax sarawayapxam yatiqiri, kullakanaka jilanaka, jilata Teófilo Laymjamasti arsuñ yatxapxani kullaka Juan. Mä 50 qawqha arunaka uchuk q'al yatintañän ukat. Jumas kullaka jila jisk'a wawanakamaru yaticht'amichjat, aymar ar yatchan uka castellano aru yaqhipacha yatnuqtata ukat. Ukhar aymar yaticht'añän, ukhar qhichwamp jaqhatañäni kullaka Juana. Ukapi kullaka Mari, wali askixa, ukhamatxa ñawa saskaraki, ukaxa, doctor Félix Laime jupaxa. Teófilo Laime. Ah, Teófilo Laime, sutisi turkakiparakta ukax siwa. Wawanakaruxa pä maranit, phisqa maraniyaw yatiqañap sasin, yasta akurunakax janikiw, yasta wawaxa, ukham yatiqan ukax p'iqsmuyt'asispa, ukat mä aruk yatichañän saraktanpi, ukat ukhamäkataynatix janiw, ukampixa yatiqt'askañax wali aski, kullaka Mari sarant'aña. Kusata pasa, ukhamaxa, ukhama yatincht'añän sipi, ukhamaxa suxta maranit, yasta castilla, aymar arus yatiqchxañaspacha, aymar castellano aru yatnuqtata jilpach wawanakax, ukat ukharaxa aymar, ukharu yasta qhichwamp jaqhatañaspay jilata Teófilo. Qhichwampis jan kuna inglesampis jaqhataña, ukaxa jasaki ukax kunapachatix jisk'at yatiqañaxa, ukaxa jasakiw. Ukasna jisk'at yatiqawayt ukat walja arpaltxa. Ukaxa jani yanapt'irix utjkani, ni internet uka llikas utjkanti, ni kunanakas utjkanti, jisk'a pankanakampikina yatiqawaytxa, ukat jisk'atpach yatxa, ukat jichha qhichwa yatichta Cochabamba, San Simón yatiñ utanxa, ukatxa jisk'at yatiñax yaqharaki sañäni, ukaxa castellanjam parltanxa, yaqhipa jisk'atpach yattanxa, ukaxa amuyaraktanay, ukat ukhamay, ukaxa inglesas, ukaxa yatxataskarakiñay, ukat nayraqat aymar yatxatañ ukharupuni, jan kunaxa chharquntasispawa, jan kunaxa jani, kunsatas armarakispaw aymarxa, ¿no? Sañäni, ukat yatichañan ukapi mä política lingüística sataxa, ukaxa, ukax thakhinchaña kawkïrinakatixa, mark irpirinakap ukanakaxa, ukharu, sino inglesak yatichxañänixa, inglés k'ank'anakakïxsnaspa, ukhamakïxsnay, uka janiwa, yaqhipax ukakiraki munix sañäni, jaya markar sarañ muni, kutaniñsa, ukat nas inglés yatichapxitan last name sasin apellido, last name uka American inglesa, ukat kunapachati Inglaterra purtxani, last name sapkitata, surname sas, surname sas. Mayjaxaraki, Juan. Ukaxa, mayjapi ukat, ni amuyxtix. Last name yatiskayät ukat. Surname, surname, ukat kunats, again, please, sistaynax, ¿no? Again, please, mayamp sañ muni, ¿no? Again, please, anyone speak Spanish? Ukatxa, khitis aymar, castellano, mä colombiano, ¿no? Te está preguntando el apellido. Ah, ukas jasakichxay, ukat ukhamay, uka surname sañapi uka Inglaterra tuqinxa, ni kikpakïkarakit inglesa. Mä variación dialectal uka utjarakpacha aka aymar arusansa, utjapun, inas castellano arunsa, ukhamaraki utjix, ukhamapachay. Ukhamay yatintaña uka inglesa, uka británico ukaxa, Europan mayjay, ukat kaysa Estados Unidonxa, ukhamsa, ukham mayjaraki arux, saña, jani kikpa, yaqhipanaka kikpa, sañani, city, sañani, city, teacher, sapxi kaysanxa, teacher, inglesanxa teacher, ukaxa yatichiri sañ munixa, Teacher, ukakti yatchixa, jani teacherskanixa, ukaxa jani American English-aki yatkas. Inglés yatxtsani, walikiskarakiw utan ni como. Na jilpacha khaysa Inglaterra, Holanda, uksanakan parlantxa, uksanakan ukaxa qamanirakti, uka aymarar uñtata uka inglesaxa, o sea, kitchen saxa, cocina, cake sañäni, uka cake sañäni, uka ukhama, uka aymarat kust'ayañapini, uka khayan sapxitan, ¿no? Sañäni, americano nativojama parltax jumax sasa sapxitanxa. Ukaxa, aymaran uka utjistu, khaya sas utjistuxa. Khiti sas. Khiti, entonces, ukanxa kitchen, cake, do you want some cake? Yeah, I want it. Sasin ukax aymarat, uka sallanakamp chhikantatay, Samsonakampi, ukatay, khusaxa inglesax, ¿no? Khusas. Ukaw. Khusas jilata Teófilo, ukhamax, jupax jawillt'asiptam aka Unidad Académica de Viacha, aka carrera de Lingüística e Idiomas, jupanakax jawillt'asiptam ukhamaxa prueba de suficiencia académica, ukar sarawayapxi jumanaka inas wawanakas yatiqañ utanakar yast mantxapxañapaw, bachiller jichhamara mist'an sasin, ukat jupanakax sarantawayapxarakispaw, qillqt'ayasir ukhamax 260 bolivianos, 160 bolivianos, ukha banco tuqir apañatapax ukhamax kullakanaka jilanaka, Banco Unión, cualquier sucursal ukarusaysi ukhamax k'acht'asipxät ukat. Ukanaya, jumanakaxa apawayapxäta ukhama qullqisit ukat, yast ukat qillqantayasipxäta ukatxa, yaqhipanaka jichhamaraw bachiller mist'asipkan jilata Teófilo. Mantapxaspaw, maran. Kunsa apapxañapaspax. Uka autorización de dirección, como yatiqaskiw ukham sañpxañapax janicha, ni libretas jichhaw mistusinkan, ukampixa, mä autorización, ¿no? Ukaki, ukampixa katuqatakini. Ukhamatwa kullaka Mari qhanañchaskaraki, akanxa khitinakatix jaya markata jutapki ukanakasti, qhawqhas payllt'arakinax jilata. Ukaxa 1400 ukaxa. Yaqhipachax utjiriw khaysa Chile tuqita, inasa khaysa Perú tuqitxa jutapxarakispaw janicha. Yaqhipanaka yatiqapxiw, jupanakatakixa. Entonces, jilpacharakiw ukaxa payllt'äwixa, ukat aymaratxa yatiqataski jichha, ukaxa 25 maraw técnico superior como yatichataxi, wali experiencia uksan utjixa, ukatxa yatxata yatichirinakas uka chhijllataraki. Sapa mara chhijllaña, ukatxa janiw, ukaxa sakikarakit, ukat yatichirinakas ukat sapa materia kawkinti apapxanixa, ukaxa suma yaticht'apxarakinixa, uka uñt'atax, ¿no? Ukat nas uksanxa irptaskaraktxa, suma wayn tawaqunakax yatiqapxañapataki. Ukawa. Ukatxa juk'ampi yatxat'añtaki, juk'amp sikt'asiñtaki, kawknir jakhuwinakarus jawst'anipxiristama. Ukaxa, sañäni, ukaxa, sañäni sábado, domingo, uka oficina utji, ¿no? Uksanxa universidad, uka Viachar mantkasna ukhanki, uka oficina, uka sábado, domingo, viernes jayp'unakas yaqhipachax utjaskaraki ukaxa, yatiñataki informaciones tanxa, ukaxa castellanot saraksnawa 280-1664, uka teléfono fijo, uka utji janicha, 280-1664, sañäni celular, ukaxa 706-99-122. Ukaxa, ukanxa, ukaxa jaysataskarakini, ukaxa, ukatxa, ukhamaxa, yaqhipa khitinakay munchi, ukat narusa utst'anipxarakitaspawa, ¿no? 732-27-27-4, sañäni. Uka nankixa sañäni, ukaxa khitinakay mantañ munapxchisma, ukatxa jumanakaxa jawsanipxarakismaw, ukatxa, ukanan 732-27-27-4, sañän castellanotxa, ukatxa naxa yaqhipachaxa jaysaskarakirit, ukat ukanakaxa uksaru, uka utjixa, información precisa sañäni, ukanxa, ukan khitinakati jan atipkät, ukanxa qillqt'ayasinsi yanapt'apxarakiristam, ¿no? Walik. Anchitawa aruskipt'askañän mä juk'amp, khur jilata Juan Choque, jupampis aruskipt'añäniwa, pacha laqaraki saraway chillpanaka, willint'añän pachapar, anchitapuniw kutt'aniskañäni. Vámonos con un corte publicitario, ya retornamos. De la carrera de Ingeniería en Industria de Alimentos. Estoy a cargo de todos los centros productivos, la principal que es panadería, cárnicos, lácteos y cereales. Nosotros aquí formamos a los estudiantes con el fin de que ellos podrían hacer su formación académica de forma práctica, tanto de forma industrial, siempre y cuando revalorizando, conociendo los conocimientos, la filosofía de la universidad, que son trabajando con nuestros productos andino-amazónicos. Por ejemplo, en este caso, nosotros desarrollamos una planta de panificación con todo tipo de harinas integrales. Por ejemplo, cuando hacemos los panes, hacemos pan de quinoa, pan de haba, pan de soya, de tarwi, arveja, haba, así con el fin de que tenga, sea más aporte de valor nutritivo también. Nosotros como carrera, como somos una universidad indígena, siempre manejamos la filosofía de no mantener ningún uso de químicos, totalmente ecológicos, naturales, y obviamente utilizan todas las técnicas industriales, los conocimientos científicos, ¿para qué? Para que nuestro producto tenga mayor tiempo de vida útil y sea más nutritivo y más valorable. Somos una universidad indígena Tupac Katari, que aquí nosotros trabajamos de manera internado. Entonces, por lo tanto, toda la producción a diario que se produce pan se queda directamente para el consumo universitario. Y tenemos una cantidad excesiva que hacemos una comercialización interna en aquí. Normalmente salimos a los mercados de aquí al lado de Huarina, Batallas, más que en la carretera. En todo caso, los propios compañeros administrativos nos hacen la comercialización. Tenemos una planta capacidad instalada que son 8 quintales diarios. Nuestro proceso inicia lo que es aquí en nuestro almacén de materia prima. Una vez que se hace el pesado de nuestra materia prima, pasa lo que es al amasado, del amasado pasa, dependiendo del tipo de pan o del tipo de producto que estamos haciendo. Bien pasa por el sobado o directamente pasa lo que es por el formado de la galletera. Una vez formada la galletera, pasa lo que es nuestra cámara de fermentación, ahí se controla todos los tiempos, temperaturas, presiones, directamente pasa lo que es al horneado. Todo el proceso tiene un tiempo de 2 horas. Todo el proceso, desde el momento de inicio hasta el final, en 2 horas el pan ya tiene que estar totalmente cocido, embolsado. Una vez formado pasa a la fermentación. La fermentación es una fermentación seca porque como esto pasa directamente con el fritado, esto ya no entra al horno, directamente son fritos esto. En aquí hacemos justamente todo tipo de productos panificados, esto engloba lo que son productos, panes, masitas, queques, donas que son horneadas. Justamente ahora para la época de Navidad vamos a empezar a producir lo que son los panetones. Aquí no, están fortificados con harina de quinoa, o sea, no podemos trabajar con el 100% por el alto contenido de lo que es de la saponina, de un poquito puede dejar amargo, todo eso, entonces tiene lo que es fortificado con un pequeño porcentaje de quinoa. Mi nombre es Daniel Ramos Quispe, sí, estoy haciendo mi pasantía y egresé yo, y terminé. Sí, estoy haciendo mi pasantía aquí en el área de panificación. Lo que hago es lo que ayudo a hacer pan, todo lo que la galleta, todo eso. Todas las masitas. Sí. Mi nombre es Dara Mariana. Yo también estoy haciendo pasantías aquí en el área de panificación. Ya. Nosotros nos encargamos de, más que todo, supervisar a los estudiantes en el transcurso del proceso del producto, lo que es de los panes, de las galletas, que esos son los que más sale a la venta. Acá pasamos con 30 estudiantes y también a la cabeza del ingeniero William Flores, que está a cargo del área, lo que es cárnicos. Nosotros acá en la planta realizamos lo que es diferentes productos. Más que todo, cabe recalcar lo que es, realizamos productos, se podría decir 100% ecológicos. Por ejemplo, acá tenemos lo que son los chorizos, que recién estamos envasando aquí con los estudiantes, que ayer se ha realizado lo que es el proceso de embutido. Entonces, hoy estamos haciendo lo que es el envasado. Entonces, aquí tenemos lo que es el chorizo, aquí también tenemos lo que son las hamburguesas. Tenemos más, realizamos más diversidad de productos, lo que son los ahumados, por ejemplo, del lomo ahumado, pollo ahumado, recientemente lo que hemos innovado acá en el centro productivo. Pollo ahumado, salchichas, mortadelas y tipos de chorizos también realizamos. Con eso estamos abarcando aquí en el centro productivo, juntamente con los estudiantes. Tenemos lo que es la cortadora. Esto nos sirve lo que es para cortar lo que es queso de chancho. Acá igual nosotros realizamos ese producto. Es igual que la mortadela. Y nos sirve para eso esta maquinaria. Y luego tenemos lo que es la moledora para el proceso de molido, para lo que es la elaboración de, puede ser de hamburguesas, de todo tipo, lo que son los chorizos, salchichas, mortadelas, para eso utilizamos lo que son la moledora. Acá tenemos lo que es nuestra maquinaria envasadora al vacío. Por ejemplo, acá tenemos este producto que está envasado al vacío. ¿Qué significa envasado al vacío? Es cuando nosotros realizamos el envasado al vacío, es cuando no tiene aire. El producto, o sea, envasado al envase, no tiene aire. ¿Esto para qué? Esto tiene el fin de que no se contamine y que el producto tenga una larga durabilidad. Esto más que todo lo utilizamos para hacer la mezcla de lo que es para la mortadela, la salchicha, para todo eso. Su capacidad es de 12 kilogramos de este equipo, es llamado cúter. Aquí también tenemos lo que son los productos, por ejemplo, chorizos. Estos son los ahumados. Pollo ahumado se hace en lo que es el horno ahumador. En eso se realiza. Recientemente lo hemos innovado. Aquí también tenemos lo que son las partes que recién lo vamos a sacar a la venta también. Yo vengo lo que es del municipio de Caranavi, de la comunidad Río Mercedes. Lo que me ha llamado la atención, lo que es de esta carrera de Ingeniería Industria de Alimentos, es saber más qué es lo que contenía un alimento, un embutido, y mi sueño a más allá es, pues, ayudar a mi comunidad, siempre y cuando dándole un valor agregado a los productos que hay, ya que en el municipio de Caranavi es lo que hay en más exceso de producción es el café. Eso es lo que yo quiero innovar y dar un valor agregado y también así ayudar a la comunidad en la parte económica. Ukhamata markachirinaka, wakichäwisampi sarant'akipuniñäni, niyawa 10 pachaxaraki, hasta 10 pachat qawqha k'atanakas jalaqawayx, thuquqawayx, mäkipawayx sasina, phisqa k'atanakampi. Jichhasti Toyosa, Toyosa uksankirinakaw jayt'asipxaraki, jupanakax sapxaraktam, machaq awtunakaw nanakan aljart'añtaskaraki, 0 kilómetros, ukhamax jutawayapxam ukaxa Toyosa uksaru. Jall ukhamat uñakipt'apxät kawkir modelos, kawkir saminakas jumanakatak jiwakjama, jall ukhamar alaqt'asipxäta sapxaraktam Toyosa uksankirinakaxa, ukatsti wila masinakampis irnaqäwirus muyt'anipxäta, yasta ukhamat awtut jalawayapxä, ch'amaskis ukan suyaskañ siqisiskañasa sasin. Ukampisa uñjat'añatakixa aka llika tuqi mant'apxät internet saraktanwa www.toyota.bo. Minúscula ukakama qillqant'apxät, kimsa W qillqant'apxät, ukat mä punto, jall ukharusti Toyota, jall ukhama, ukharux mä punto, bo, jall ukham qillqant'apxät, ukat jall uka tuqiruw yasta uñjt'apxarakïta uka awtunak ukhamax saminaka, uka kipkaraki modelos ukanakampi. Janiw ukakïkiti redes sociales ukarus mant'apxarakisma, ukatsti teléfono ukarus jawsant'apxätaw jani payllt'asaki ukhamaxa. 817 52 00, 817 52 00, jall ukar mant'apxät, ukhamat jumanakasa aruskipt'apxarakïta. Ukhamasti, Toyosa uksankirinakax jawilla jawilla sapxaraktam. Jichhasti Bancosol uksankirinakaw jawillt'anipxaraktam munata markachirinaka, kuna amtäwinakatix utjkän, ukampix sarant'ataski jutiri maratakisa sasina. Jichhasti ukanakampi nayraqataru sarant'asipxi, inasa llaqhipanakaxa qullqisitu jayt'asiñ munapsa Bancosol uksa taypiru, jayt'asisipkasmaw sasinwa jayt'asipxaraki Bancosol uksankirinakasa. Chakucha, sarant'askakiñän kullaka Mari. Ukhamawa, aruskipt'askakiñän kullakanaka jilanaka, jilata Teófilo Laime, doctor Teófilo Laime, jupaw akankaraki, janiw jupax abogado, médico ukäkitän ukasti, wali yatxatt'atawa, aymar jilasawa, Jesús de Machaca municipio tuqita, provincia Ingavi. Entonces hay que estar bien orgullosos, ¿verdad? Porque tenemos un hermano aymara que realmente habla bastantes lenguas, y no es solo eso, también él tiene una capacitación amplia. Uka wali wakiskiriw jilata Teófilo, ukhamaxa hasta juman p'iqini, jupan p'iqipäskirist sapachä qhipanaka, pero wayn tawaqunaka yatiqt'añäni, jan jumanaka ukharuk qhiparapxamti. Jilata Teófilo Laime jupas wali qullqinïpachatist, jan jäki. No, pues janiy qullqi utjkiti jilata Teófilo, pero jumax wal ch'ullqinchasuwayta yatiqt'añatakixa. Ukhamawa. Janiwa qullqi, jan qullqiniki saririt, sañän, khitinakaka uksanxa, Jawillapxitu jupanakaw ukaxa alaskix saña pasajenaka, hotel, uka payllawi sapüru manq'awi saña, honorarios, kunakaxa, ukat qullqiniki purinxtxa, uksar sartxa, purkut'anxta, uksar sartxa, ukharu, kawkhantixa jawillapkit sañäni Ecuador, Brasil, Argentina, kawkiru pasay. Yasta qullqimpikipuniw sañäni, kanxa jawillapxitu sañäni, uka Estados Unidos, kawkiru ukaxa, qullqimpi yaqhipax jani chikatakirak churapxitu, ya, utjaspat, chikata utjiw, ya, chikat yapxatt'asiw, yapxatt'asirakirïtay, ukhama, ukaxa, ukhamat taqi chiq uñjtxa, ¿no? Uksa, ukanak, ¿no? Walja markanakan, ukhama, kunapachatixa arut yatxatxañaxa, uka wali wakiskirix sañäni, taqi chiqan sutinak yatipxchixa, uka ullarapxi, ukatxa, jawsäwix purint'aniki, ukat ukham jutasmati sasa, ya, jutirist sasa. Ya, ukat jutaxay, uka payllatay, phuqhataskataw, yas pasajes alataw, saki, ya, ukhamay, uka urunakatakiw, yas, ukhamaki, ukat, ukanakaxa, uka jach'a yatiñ utanak, ukanakat ukhamatxa, naxsa uksanak sartxana, qullqixamp sariristxa, jani, q'ala, jani walixaspatix. Ukat yaqhipaxsa, janiw qullqinïktsa, ukat na janiraki qullqinïktix, pero jawsapxituy, ukat, ukhama, ukat kunatsa, ukaxa, yatxataw tuqin. Kunapachatixa maynixa mä, kunsatasa, mä thakhi sañäni, mä carrera, uka yatxatañaxa, ukat yatxataña, ukat taqi chiqan uñt'xapxixa, jawsani, jawsani, ukhama ukaxa utjix, ukat ukanakaxa qullqimpipuni jawsanixa sañäni. Ukanakax wakiyatax presupuestos, ukham wakiyataxi, ukampi jawsani, ukat. Ukanakat kunjamas yatichaña, ukat kunjamas yatichaña, ukanakat jilpach irpapxitux kamisati yatirinakaruxa, kuka uñir uksar, aksar irpixa, kikpakiraki arunakampix, uksat, aksat, ukaxa, ukhamax, ¿no? Bolivia chiqan jilpachaxa, jani jilktantix sañäni, uksa yatiqaw tuqitxa, inasa ukhama jasakichi yatiqañax, ukat ukhamaki amuyaski, mark irpirinakas ukhamaki amuyapxaraki jan kunaxa, thakhinakanichixa ukaxa, ukham nayraqat chillqtaña, ukhar uka, ukhar uka, ukat ukhamat yatiqapxixa, chiqata inasa, sasa, ukanak ist'apxixa, ukhay sarantsnaxcha, ka 10 mar makipawayk sañäni, 2012 marat sañäni, jichhakamaxa, 10 mar makipawayk, jani suma thakhi utjkit Bolivia markasanxa, arunak yatiqañatakix. Yaqhipachax yaqhip colegio ukanakanxa, sañäni yatiñ utana, uñstayapxaraki, chhaqtayapxaraki, yatichirinaka utjaraki, janiraki, kunakastarak ukasti, gobiernonaka ukanakaxan suma amuyt'apxañaparaki, jan may thakhix katxiñaxa, ukat sarantaña, ukatxa, uka suma yatxatatanakas mistupxarakispa, jan kunaxa, khallurakipunïñani. Khallurakipunïñani, uka markasan jan utjit, yaqhip chiqanakan suma ukaxa, yäqataw kay Chile tuqinakansa, kaysa, suma yatiqaña kaysa México tuqinakansa, ukaxa suma utjchixay ukaxa thakhinakax, thakhinchirinakax, ukat uka yanapañax, ukat ukhama, ukanaka wakisixa jichhaxa, amtaskarak Bolivianxa jichha decenios amtataskarakinixa, ukaxa, ukanakax thakhinakati jan kusäkanixa, kawksarus payimukxaraksnay, ukaxa, jani ukhamax utjir. Suma thakhinaka utjañapa ukat carreranxa, lingüística tuqin ukanakas yatichataskixa, ukat yaqhipaxa, aymarast kunatakiraksa, aymaraxa, ukaxa. Kunata khitirak achilampit parla, khitimpirak parlasti, como quizá. Ukaxa, janixay, ukaxa. Mä kasta amuyäwi, lup'iwi, chhaqaycha, ukataki, uka uñjañay, uka mayanakax yaqha lup'iwiski, inglés, uka francés parlaskaraksnay, uka yaqha kasta lup'iwi. Uka lup'iwixa, ukax arunirakichi, ukat uka arupat parlxañaxa, uka yaqhipax parlañaki munixa, k'ank'an parlañaki. Ukataki, ukax inglesa, ukax yatiskañaraki, ukaxa. Ukaxa, anq sarañataki, k'ank'an parlañataki, turismo, ukanakataki aski, ukat amuyt'xañatakixa, janiy uka inglesax kunaxisa. Uka aymar tuqit, ukaxa, ukax qhichwa, ukanakatx uraqirjam amuyt'atächixay, ukat ukanakaxay, sañäni, ukaxa utjchix, ukat janiy aymarakïkarakitix, nayra arunaka utjatayna, sañäni, pukina, ukax Tiwanaku, ukapachans pukina parlapxatayna, ukat ukanakax amtañarakispa, ukat ukanakarunax mant juk'ampi yatxataskañatak, ukat ukanakax kawkhans yatxatasinixa, ukaxa, mä mayniq utapan yatxataskarakispay ukat, ukhakamaki ukat, institucionäxanitixa, uka juk'amp kusaxchixay, ukay wakisix ukat, ukanakaru, wayn tawaqunakar yanapañax, yaqhipa munapxiwa, amuyapxarakiw, yaqhipakiw inglesaki parlasipkix, ¿no? Jilata Teófilo, ukat kawkicha waynuchunakaniw mist'apxi, jupanaka bachiller mist'apxani, kunarus chuym wayusipxañapaspa akham yatxat'añatakix, porque yaqhipanaka, yo, nayax jakhu muntxa, nayaxa, niw ullarañ muntxa, ukanx arunak wali sum qillqt'añ muntxa, sasa ukham utjaspay ukat. Kunarus chuyma wayusiñapaspan ukaxa, waynuchu yaqhip jiskt'asispa, nax lingüísticatak khusaristian uka chika yatxatäwitak sarxiristxa, sas jilata Teófilo. Ukapi, nayraqataxa jisk'atpach mayax, maynix amuyasi sañäni, pä thakiru, kimsa thakirjam amuyasix sañäni. Ukharu uka arutakitixa kusachixa sañäni, qillqt'anakantixa kus sarantchixa sañäni, kuna nayra sañäni, siwsäwinakatsa juk'ampixa pallthapxi amuyxchixa, ukanakax, uka thakhir sarantañapay. Yaqha thakhiruti sarxanixa, ukaxa payimukxarakini. Pawimukxa sapxi yaqhipa. Entonces, uksaru payimukxan, ukanxa, ukham mistuskan, mistusinxa, niraki ukatxa, thakhipayan ukakitix. Thakhipay ukañapax, khitinakatixa, uksa, ukatxa inglés yatinixa, aymar yatinixa, niya kikpakiskarakï thakhix ukaxa. Uka aru thakhicha ukaxa, ukhamar sarantañapay. Ukanakanti amuychixa, kunjamtixa qillqt'añanakan kusachi, uka arunakan kusachi, ukat qhipanakan jupanaka uka aru yatichirinakaraki, ¿no? Ukat yatichirinakax ukaxa, yaqhipanakaxa, maynitakix uksat, aksat jani, waljanixchixay, uksat, ukat, yaqhipachanakax jani, ukataki kawsankarakitix yatichañatakix kuna, irpt'añataki asesoría, jurado, kunaymanataki jawsanix, ¿no? Sañäni, ukaxa, asesoríanaka utji, asesoría lingüística sañäni, ukatxa, jaya markanakar saraña utji, ukatxa, mä arut, mä arut jaqukipañanaka utji, ukanaka, traducción. Traducción sata ukanakaxa, investigación, traducción, ukaxa, uka utji, ukham kasta, sañäni, irnaqäwinakax. Ukaspat irnaqäwix, fuente laboral. Fuente laboral ukaxa. Ukan kunanakan irnaqapxan. Jichhapachanxa inglés yatipxapunañapaw. Inglés pankanaka utji, ukat aymarar jaqukipañan, kuna castellano jaqukipaña, uka mä irnaqäwix. Mä irnaqäwiraku yatxatañanak sañäni. Mayniti yatxatañar mantanixa, ukaxa wakiyasirakini sañäni, ukaxa. Machaqanak uñstayañapa, jani aliqakixa, waraqasna ukhar ukhamaw sañapa jan kunaxa, mayamp machaq amuy uñstayañapa. Nuevo conocimiento sañäni, machaqa yatiwi, ukhaxa, ukaxa, kunapachatix sañäni, mä autonsa kuna llanta pusimp uchantan, ukat, unxtitixa, ukha, yatxtan, ukhaxa. Jan ukhamakiskixa, jani, ukaxa. Ukhamay unxtañapax amuyux. Machaq amuyu, entonces ukhay, ukaxa, ukax khitinakatix jawsani. Kunapachat na pukinar saskayätxa sañäni, akanxa, japonés qillqampi uchantx, ¿no? Ukax, japonesax jani vocal uka sallanak uñt'kiti sañäni, chiqakx sañäni, a, i, u, ukhamak uñt'kitixa, jan kunax sallakipini, ma sañäni, mi, mo, ukham sallaki, jani yaqhakit letra. Sílaba, ukhamay, ukan sílaba, ukhamakipini qillqix. Ukhamatana. Ukat uka kasta yatxatañaxa, jiwasa khaysa Estados Unidos ukat latin, uka lingüísticax purinix, ukat ukarjamaki jichhax sataskatan, ukaxa, kimsa sallaniw aymarax sasinxa, ukat ukham, uka kast lingüísticampi uka kimsa sallaruxa, e, u jaqsuwayxapxi, ukat jichhax kimsa sallampixa, jichhax kamsxis, jichhaxa, sañäni, qiru sasinxa, sañäni, k'ila, k'ila sañäni, k'ila, walik suma qhana sañäni, k'ila. Ukat q'ila, q'ila sañ mä pä, k'ila, k'ila. Impixa mayachawayxapxi, ukanakax ukham, ukat e sall jaqsuwayxapxi, u sall jaqsuwayxapxi, kimsar, ukat jichha wayn tawaqunakaxa. Ukampixa, jani ukaxa, casera, si pensensa, casira, ukhamanakaki, jani suma, ukapi jan, ukaxa, amuyapkiti qhipan kunjaspas, ukaxa. Nayra, y Tiwanak pachatpun, ukaxa, e sallax utjataynaxa. Pukina uka, Inti Punku, Puerta del Sol, están uka monolito, uka khithurinakaxa, E sallax ucht'apxapunirïtana, utjatayna ukax. Jichhakam ukat qhipa uka lingüística uka 60, 70 maran purinirakiw, janiw utjkit sasinxa. Ukhamax aymaranxa phisqpach salla qillqanakaskiti. Pusiw utji, pusi ukat. E ukampi. E ukampi, ukaki chhaqtaspa. Ukaxa, ukax uñsti uka ku ukampixa, mä sílabaki uñsti, janiw sapakix uñstkiti. Sapak uñst ukhama vocalax. Ukax jan sapak uñstkchixa, ukaxa jakatatakiw sañäni qu, ukan uñstix, sañäni qi, sins quri, sins ukan jani, o uka sapak uñstkaspatix. Ukax jani, ukax vocalakitix sañäni, jan kunaxa, o ukampiki uñstix, ukaxa much'atatataki sañäni. Ukat e, ukaxa sapakipuni uñsti. Sapakipuni, ukaxa pusirupini nayrax utjpatanax pusi k'uchu sañäni aksa esquina, aksaru, aksaru, aksaru pusin. Ukham pusirax wakiyatapuni Tiwanakus. Uksar, aksar. Kimsaki yatichxapxix ukat. Uka Norteamérica lingüísticampi uk may khuchuqawayxapxix. Aka pukinan uñxatapxäta, a ver, pusi sallampipuni. Pusi sallampi, ukatxa, ukax uñstixa, ukat ukhamapuni, yaqhipaxa sapxixa, ukaxa, aymaranxa, ukax kimsar tukuyataxa, qillqanxa, jichhaxa, sañäni, y qillqaña, qillqaña sasa qillqata, ukat qillqaña sasarak arsuta, jichhaxa, digamos, quri, sañäni, digamos, q'ipi sasinxa, q'ipi sas qillqata, q'ipi sarakita, ukhamana, ukat q'al ukax p'iqmuytayxchi jichha yatiqirinakarux. Yatichirisani, kunjams yatichxa, ukat ukapi lingüística, uka nayrax kunapachasistu, ukaxa, jan wali irpawayxistu, ukham sasinxa. Ukapachaxa inas waliskarakchin, ukat jichhaxa, juk'amp yapxata, kunats ukhamätaynaxa, aksaru análisis vertical sata uka lingüístican, ukak lurapxatayna, jani análisis horizontal uk lurapkatayna, ukat jani phuqhatäkiti, aksarux kimsaki uñstix, ukat aksarux aksampti lurapxachän, puspach uñjapxachän. Sañäni mä utax nayraqatata uñtanixa, pä ventananak sañäni, khaysat uñtana mä ventana utjaskataynaxa, uksat foto apsunipxarakispan, ukay phuqhatax, mä tuqit apsutakiw, ukat kimsakix. Ukat jiskt'asipxapunimpi jilïrinakaxa, pero aymaran jani ch'ullakstanti, jan ukaxa parisapun, ukat pusi esquin, pusis apnaqatapuni, ch'ulla apnaqatakni, kimsa esquinax utjkitix aymaran sas. Janiw, chiqapunïtayna ukax, ukhamay ukaxa, ukanakax sañäni, análisis lingüístico, par mínimo sasapxa, ukampixa, uka análisis uksa tuqi vertical sañäni, ukak lurapxatayna, ukat kimsa uñsti, uka kimsa, ukat maya ukat armasxapxatayna, ukat ukhachaxa, ni trivalentekitix jichhaxa, tetraléctica, ukhamach aymarax pusina, pusi amuyupuni, pay, pay, uka phuqhachaña, jan kunaxa ukham q'asakipuniskani aymarax. Ukat ukanakax, irpirinakax, yaqhipachanakax saraktuta. Yaqhipaxa jan, ukaxa, yatxatañ amuyañ uka aymara ukhamachixay. Aka Tiwanaku ukan uñjañ akan qhanaskarakiw sañäni, chakananakas pusipuniski. Puriñänixa pusirak uñjataskañäni qalanakarus, ¿no? Uka akapana ukansa qhanaski, chakananakax ukan pusiraki. O sea, ukat kimsat wakiyatax utjitisti. Jani utjitix, ukat ukhamaki, ukat ukanakax thakhir qamawirjam sarañtaraki, jani ukax arunakakix, ukat ukhama ukaxa utjixa, ukat ukanaka amuyt'añaspa revalorización, ukat aymarax juk'amp kutitatanixa. Wak sirista. Waliki, jilata Teófilo, ukhamata qhanañcht'iri. Jichhasti tukt'ayañataki, kawknirinakas requisito ukaxa wakisirakis qillqant'asiñataki. Waliki, ukaxa sañäni nayraqataxa, mä código uka Banco Unión uka sarañatakixa, internet uksa llika tuqir mant'apxañapa, ukanxa utjiwa sañäni http://sia.umsa.bo/preuniversitario, ukhama castellanonxa, ¿no? Ukat ukar mant'apxani, ukanxa mant'asinxa, ukanxa mä código sañäni, mä jakhu, mä chimpu, ukaxa uñstayapxani, ukaru, ukampi, ukaxa payllantapxanix Banco Unión uka tuqiruxa. Ni, ukaxa formulario uka utjchixanicha, ukat uka tuqiruxa, uka mayiri sañänixa, mä requisito, ukaruxa efectuar un depósito bancario, ukar payllant'apxanixa, ukaxa, uksa tuqiruxa, ukatxa fotografía actualizada, digitalizada, 3x3, fondo celeste suave, ukaxa, ukhamaraki ukaxa, mä fotografía wakisipuni ukaxa, jamuqax. Ukaru fotocopia de cédula de identidad, uka carnet en fotocopia, uka fotocopia de certificado de nacimiento computarizado, ukax utjapuni, ukax mä fotocopia. Ukharuraki fotografía o fotocopia, uka fotografía de diploma bachiller, uka utjchixa, jan kunaxa directorat mä autorización yatiqaski, ukampi, ukat boleto de pago de banco, ¿no? Ukampi, ukatxa impresión del formulario, ukaxa, uka formulario, ukaxa internet tuqinxa, ukaxa uchantxasinxa, ukaxa mä firma sañäni, ukampixa uchxat'añaraki bolígrafo azul, ¿sí, no? Ukat ukampi, ukanakaw ukaxa utjañapa, ukaxa 23 uruta, ukaxa 2 uru diciembre urkamaw, ukaxa jist'arataskan Banco Unión tuqinxa, uka urunaka ukaxa payllanipxaspa, ukampixa qillqantatakiniwa, ukatxa examen uka utjanixa yant'äwi, ukaxa domingo 11 de diciembre, ukaw Viacha tuqinxa, UMSA Viacha tuqin uka utjaskani, ukampix, ukanti walikïxanixa, ukapxa, ya katuqatäxani uka UMSA tuqinxa. Ukani. Wali askiw jilata Teófilo, askiraki akham arusa yatxatt'añas jilata Teófilo, ampi wayn tawaqunaka qhipanakax p'inqasipxakirakipï, jan aymar arutsa arusxaptan, provincianakans, buen días, como que aruntas, ni kamisak, tía, tío, uka utjitix, ukax ch'amanchañakiskaspa jilata Teófilo. Jichha uka pä thakhiru sarañän, jichha maysar jichhantataxstanxa. Castellano, buen día, buen día, como que, kay Europan kayatkuxa, Bélgican kayatkuxa, sabe, cuando buen día, yaqha markanakani buen días kaspati, México, sañän Colombia, buenos días, buenos días, sapxi, ¿no? Argentina, qhanapini jaqix buen días, jixa, bolivianorakisa, sasa, ukat sapxix bolivianoxa, qhana kawkhans buen días sakipinisa, buenos días, sasin ukax yaqhipachasitanxa, ukaxa, yaqha markanakan buenos días sapxani ukaxa, castellano uksat aksat saririnakaxa, qhanapini buen días, sasxi, bolivianoxi, ukax. Ukamuni, ukamuni, jasaki, ukax, yatiqi. Ukax mä kawkhatataskan, jasaki, ukax. Chawkhamay jiwasaxa aymaratasa, sas, aymarat arsusiñaspa jilata Teófilo. Aymarat arsuña, ukat qhanarakiw, sañäni, castellano arux qhanachxay, naranja parece, limón es, sañäni, naranja parece, janiw ukax castellano, janiw naranja pareces kaspati, parece naranja, verbo nayrankañapax, uka, qhanapini naranja parece, aquí es, sanixa, janiw, ukax aymararakisa, es aquí, uka nayraqataxa, si, inaki, sanixa, uka, aymar yaqha aru parlatapaxa, jani inaki, sañakit, aquí, uka chiqaki, ¿no? Ukhamanakaxa utjchi, ukat qhana, castellans parlaskanixa, qhanapuni, ukaxa aymarat, ukaxa jaqukiptataski sañäni, tinshuta bañados, ¿no? Ukhamaski, castellano wali qhanachxa, ukhamanaka. Nayñi k'utanak chuchiptayaskañäni. Uka jani, ukaxa. Pachpaki q'upstaskañäni. Pachpakipuni, jayatxa, amuyat, ukax, wat aymarat qhanañcht'ataxa, wali kusachxay. Ukat nax kaysan francesat qillqirït, ¿no? Ukat, no, hazme en castellano, sariw, jupanakax jani, francés sum parlkut, ¿no? Bonjour, je peux écrire en français. Oui, c'est pas possible en français. Escríbeme en castellano, o sea, manxa, j'ai besoin de la clé, ¿no? Ah, aquí está la llave, se toma francesa. Ah, ucha, castellano sxitasta, kusakipunisa, na, francesa suyaskayät la clé, saña, llave, saña, clé, saña, llave, artículompi la clé, saña, la llave, saña, la clé, j'ai besoin. Ah, aquí está la llave. Ah, pero parlarakitatas castellano, sí. Oui, oui, je parle, sí, sí, kusay, arusat aymarat sañana, saraskak ukhat muyt'anit, uksat ukhar purita, ukhat ukhankiw, waliki, sasina, ukhamay, ukar mantañasax sañani, aymarat lup'iña. Jani uka sañani parlaskaraksnay castellansa, lup'iwir mantxañänixa, ukax yaqhaxchixay, ukan yatiñ utanakaxa, ukax aymaratxa qhanaxix. Ukakispap. Walikiw jilata doctor Teófilo, laymipampi aruskipt'awaytan, jallallt'atätaw jilata Teófilo, akxarunakanch purt'anikïtaw, jikisiñkamaya. Waliki, ukhamaraki kullaka Mari, kullaka Juana, jumanakaxa sarantayasipkakim, ksa San Gabriel Radio tuqitxa, kumaxa arunt'ir jutaskarakiw, ukat qhipürkamäpanay. Qhipürka. Waliki, yuspagart'atata, doctor Teófilo, janich chiqasitat jutakïta, kunamsa akankat ukhanaka. Yaw, walikipuniniw. Waliki, jichhaxa pachakixarakiw, radion yatiyäwinakapamp phuqt'asirakiña. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Wakichäwisam sarant'akipuniñän kullakanaka jilanaka, 10 de la mañana con 35 minutos, jichhaxa aka Facebook tuqi qillqt'anipxaraki Radio San Gabriel Aymara AM uksa tuqi, jupanakar arunt'añän Eddie Mamani Solís, jupaw Brasil markat qillqt'aniraki, ukhamax jallallakipan sañäni, Alejandra Quispe, jupaxa, me alegra mucho su espacio, los escucho todas las mañanas. Un saludo a ustedes, señora Alicia, para que qillqt'anistu ukhamaxa, jupar jallallt'arakiñäni, jallallakipan sasina, kullakita Alicia Pascumat qillqt'aniraki ukhamaxampi. Jall ukatsti Fernando Cuti, por eso jallallt'añäni, Fernando Cuti, bien, bien, si ukhamaxa. Mariano Laime Ajacopa, par ukhamaraki, Robert Conde anchitaki qillqt'ani, saludos desde Brasil sarakiwa, jallallt'atätaw jilata, ukhamat Radio San Gabriel Aymara AM tuqisa qillqt'anipxaraki. Ukhamaw yasta qillqant'anipxaraki, kasti Digna Colque Tantani, Brasil markata, jupax yasta arunt'asiniraki. Maynisti Mollinedo Félix, saludo desde Buenos Aires, Argentina, sasina jilata, jumarus arunt'ataraki. Mayni jilata Hugo Condori Vilca, saludo desde Arequipa, Perú, sasina arunt'asiraki. Mayni jilata Orlando Vilca, quiero saludar a las hermanas que conducen el programa, asimismo a las 20 provincias, al departamento de La Paz. Saludar también a la provincia Pacajes, a ocho municipios, especialmente Marca, Anco, Janco Jaqi, municipio Corocoro, jallalla hermanos, jallalla hermanas, jallalla La Paz, sasinwa arunt'asiniraki jilatasa. Mayni jilata Freddy Urigüella Laimi, mä aruntäwi taqi pacha jilata kullakanaka, taqi pacha jilat kullakanaka, jumanakar mä aruntäwi sasina, yuspagalt'atätaw jilata Freddy. Ukakipkarakiwa yasta arunt'asisipkaraki wal jilat kullakanaka, jilata Josías Javier, ukaxa Brasil markata, mayni jilata Marcial Eduardo jupasti, hola, buenos días, excelente su programa, saludo desde frontera Charaña, yuspagara jilata Marcial, mayni jilata Richard, jupa Brasil markata, ukhamawti yasta Elena Llucta Paru, ukax Argentina markata, Angélica Mayta, jupas ukakipkaraki arunt'asiniraki, Seferino Maquiera López, saludo, hermana Juana, hermana Mari, un saludo a todos los, al hermano Teófilo por llevar materia lingüística. Jilata Teófilo, juparus arunt'anipxaraki, ukhama. Rogelio, jilata Rogelio, jupa arunt'asiniraki desde Arequipa, Perú. Saludo a Radio San Gabriel, a la voz del pueblo aymara, jallalla, sasina, jallalla, jilata Rogelio. Ukhamatxa yasta jilata Edwin Quispe Limachi, jupax Argentina markata, jupanakarus arunt'arakiñäni, jallalla, yuspagara, walikipun ukham arunt'anipstax, sasin uñt'anipxarakistax, sasin arunt'araktan. Nanaka ukhama phiruñt'anikipta sañäni uka. Jani muyjasipxätat sas, ukham lart'asiñäni. A ver, juk'ampi arunt'anaka purt'anikipuniw, jilata Edwin Nina, jupar arunt'añäni, saludos hermanas, siwa, saludos a La Paz y mi provincia Camacho desde México. Ukhamaxa Oaxaca, jall uksa tuqitwa jupax qillqt'aniraki México. Anqa markatay jilata Gabriel, jupax Monterrey tuqitwa ninkharas arst'anincha, jupaxa khaysa, kawkitix Oaxaca, ukhamapacha Oaxaca debe ser, ¿no? México, Oaxaca, uksatpach jupax qillqt'anitan, jilata Edwin Nina Camacho provinciatatpay, ukat khaysa México, Oaxaca markankatapayampi. Bosco Mamani, juparus arunt'arakiñäni, jupax ukhamarakiw ch'amañcht'anirakistu, ukharusti J Sánchez APZ, siw, saludos hermanas, ukhamatampi. Ukharuxa Javier Orlando Callisaya Yujra, saludos hermanas, escuchando el programa desde Buenos Aires, Argentina. Jallallt'añän juparus ukhamat jupanakaxa ch'amacht'anipxaraki. Gracias por sintonizar San Gabriel Aymara AM, San Gabriel Bolivia, a través de lo que es Facebook sañäni. Jichhasti aruskipt'añäni jilata, akankiwa wali yatxat'ata historiador, ukhama Juan Choque, jupax walipuni pankanak q'ipinipxatäna, akham uñt'anipxächa, walt'atapuni qawqha pankas akanxa 3, 6, 7, paqallq pankanak apanitän, akax jupax q'al ullart'atapax Tupac Katari, ukhamarakiwa Tupac Katari, ukatsti yaqha Tupac Kataritxa, Testimonios del Cerco de la Paz, ukhamawa jupaxa apanaway Tupac Katari yaqharakiki, ukhamarakiwa aksanxa sarakiwa, Suka Suka siw mallku, jall ukham. Ukatxa yaqhax Tupac Katari kikiparakiki akanxa anchani k'arisktansa. Ukat yaqhasti utjarakiwa La guerra de la independencia al derecho y al revés, sasina ukham pankanak jupax ullart'ix. Jupampix aruskipt'añäni Juanita, markachirinaka Tupac Katari uksa tuqita. Ukhamaw kullaka Mari, Tupac Katari, jupar jiwkatayapxatayna jichhürjama 14 urun sasin, sapxarak yaqhipaxa 15 uru sasin. Uksanakat qhanstayastani jilata Juan Choque jupa. Katuqt'añäni, waliki purt'anta jilata, aski alwakipa. Aski urukïpana, kullaka Juana, kullaka Mari, ukhama jilata operador taqi Radio San Gabriel ist'irnakaruwa arumpt'anipxsma. Ukhamasti, anchhapachan urja utjawayiwa mä qawqhanakinas yatiyt'awayirist, kawkhanakan jikxatasiwaytan, qhip qhipanaka waljawa, mayninaka ukham ch'akirikispawa. Utjawayänwa aka Comanche markana, mä suma tawaq ajllawayapxi, kullaka Eva Zabaleta, jupa aka Tuli uksa tuqita atipt'away ukana, Festival de Música Autóctona apasiwayäna, alcalde Ronald jupaw uka wakist'atañaxa. Ukharu sarawayatarakïnwa, kunayman chiqanakaru purt'awayatarakixa, ukampirusa qhip qhipa uka amthapiwayirista, khaysa Colegio Q'achillunja ukaru purt'awayata, director Ronald Choque jupawa uksaruxa irpawayistu, ukatxa ukaru purint'awaytanxa, pasiri martes purint'awayata. Ukanxa wali sumapï, ukanxa nayra mayjarakïnawa sarayätan uka pachanxa, ukanxa qhatu utjiri, colectivo Maestro Elías jupaw uka qhatu apirïnxa, qhatuchirinak. Janiw uka utjxatäñanti, uka chhaqata ch'usaki plazaxa, aljir mamanakaxa paniniki ukanxa, qhaqhur frutanaka, verduras ukanak aljart'asipkarak, refresconak utjarak, manq'a aljañanakax niyas utjiw wali ukanxa. Jall ukhamaki ukanxa. Kunakasta manq'anak sart'apxi uksan jilata. Uka kun pastinkur chichinakan, ukanaka utjix ukanxa. Pata tuqinakaxa walichix, inas kun wari chichis utjchi ukhama uksan. Warinak wal uñjawaytan uka pampanakana. Ukaruxa, nayrapachan uka plazaxa, laq'aki ukhamänay ukat. Mä chakaruxa pankanak utt'asis, aljt'asirakirït ukax. Alt'asipxarakiri. Jani mayjaxatäñaya. Plazapaxay wali suma q'umitakipini ast ukanxa. Machaqituki, parkinak wali suma ast lurt'ata jall ukhama. Ukat jaqï phaltxi, jani alanaka utjkiti. Kullakanakax aljañanak apapxatäña, wali frutanak kunaymanpin plátano, lima, ast ukat juk'ampinak, ukhamak verdura, zanahorianak, cebollanak, ast t'ant'anak, ast ukat alasirinaka jani sint utjiti. Ukhamaraki aljt'asirinaka utjaspa uka plazanakar, jiwakich utt'arasipxaspa uka q'uma plazaruxa. Wali suma lurt'atapini uksa tuqin ukat. Mä qawq mallkunaka, markachirinaka sart'asipxaraki. Ukat na kamacharak ukar qunt'asta. Mayni jila, mayni tataw ukanxa. Ukham pankanak, papelanakjamak apanuqt'asis, llawq'asis ukan. Uka kun trámite luraspachan, ukat apanpach ukan. Jaya ukanxa ukhamäskta. Jichha ukanpi uka jikxattaya. Jupampi aruskipt'aniwayta tata Basilio Tinini, jupaxa 87 maraniwa. Jupaxa pankanakpi apanirïtañax ullart'ayañataki. Uka qhatunkirinakaru. Pankanaka ukan utjänxa kunayman tuqipini ukan utjänawa, utjatäñawa cartillas de Radio San Gabriel uka utjatäñax, SAT San Gabriel ukat. Walja cartillanakapini ukat, jupa uk ullaraskatäña, aymarat ullart'añast ukan jichhuntaskta wali k'ulti jach'achixay sas. Castellano ukxinax sum ullaran yatst sas, uk ullaraskta sas. Ukat utjarakïnaw revistas adventistas. Utjänaw lecciones de la Biblia. Utjänaw kunaymani folletonaka. ukhamarakiw ukanxa uñjaniwaraktanwa ukanxa. Uka qillqatanakax jilpachxa lup'itächispay mä ukham, mä achchilaxa apnaqixa. Uka jupa pach, jupa waynäkän, jupa kawkichachäkän, uka pach pankanaka. Janiw ukhamäkänti, jan uka qhip qhipa uñstir pankanakänaya. 2017, 2021, namá 2021 alaqt'asiniwayt mä revista. Entonces, wali kust'atän utjarakïna ukatxa, kunayman tuqitaw pankanakax utjänxa. Uka documentonak apnaqañatakis utjarakïn, uka tapanakaxa, folders ukhamanakas utjäna. Kunayman ukat sapxipï ukanak documentonakatakiw munapxi, autoridadnakaw ukxa apasipxi, siw. Ukhamarak uka fotografianak, revistanakjam wawanakäpas ukat khuchhurapxiw, siw, ukan bast collage ukham lurapxix, siw. Ukat wawanaka ullart'ir jutapxa, ch'aqinakas jutapxarakiriwa, sipï jupax. Ukat kunanakampis utj q'alay thaqtas hasta uñsuraniwaytanxa, qawqha juk'apacha utjistan ukan. Diccionario inteligente kuna utjatäñaxa, uka achchilanxa. Wali kust'ataw ukaxa, ukat jiskintpi, chay qawqha maras ukham lurtax, pä maraw ukham sarantxta, siw. Sapa martesapiniw ukham ullart'aytxa, siw. Ya. Juk'amp jutasipkakispa kawkhatpach ullart'iri, sipï. Say ukhamaru tata Es como una biblioteca andante, sisqsna aymara. Ukham jisqsnay ukat. Ukat chay jupar jiskhintsna ukax yaqhaskaspay. Tanina juparux tant ukanak jiskhintsna. Uka pankanakapax jani aljañatakïkantix. Aljañatakirakiw. Ah, ya, aljarakiw. Ullart'irirax, ullart'akirakpacha. Ukham mayt'asirax ullart'axapxam. Ukat na alasiwayt, mä pä pank alasiwayt, ukat mä jisk'a revistamp ukham yapawaytax. Wali k'uchpin na apasiwaytxa, uka ciencia tecnologianakat arusitañ, uka sillp'a el celularanaka, uka redes sociales, ukanakat arusitañ, ukhamay uka revistanxa 2021. Jupa kawkhatsa ukanak jikpachax, akanak jutpachax. Akanak jutirïch, jan ukax inas wawanakapa uka jaytirïch. Kunapinïchik, ukat janiw juk'amp jiskt'ixa, sutip jiskt'i, qawqha maranïch, qawqha pachas ukham sarantxt, ukaki jiskt'txa. Ukat ukham aljt'i, janirakich chaninakapas jiläkarakitix uka revistanakanx, ¿no? 5 pesos, 2 pesos, jall ukhamanakakiraki. Ukat juk'ampi arusiñjamäskän, ukat. Jaqiyan alir utjkitix. Jaqi, janiw utjkänti, inas qhipat jikxatxapxarakchi, ukhamaru jilata director jupaw ukat uñstanxatañ, ukat uka irptawayxitu, colegioparapxitu, ukat colegiopana yatichaniwaytxa Fausto Reinaxat. Aka tuqin mä arusiwaytxa agostonxa, ukat ukaypa ist'atäñaxa. Ukat nar thaqxitutux, ukat jikxatituxa, ukat ukar purt'awayt, ukat wayn tawaqu yatiqirinakampiwa qamart'aniwaytanxa, ukat jupanakax wali sum katuqt'asipxix uka yatichäwxa. Uñt'apku, hasta kun fotografianakapsa, uka pankanakapsa, hasta kun, ukat chay mayampi ukhama lursna, identidad cultural, uksa tuqitrak. Sasa, jilata director Ronald Choque jupax asix, ukat mayampi purt'atäni, uksa tuqiru jallallt'atäpxipï colegio Q'achillunka uksankirinaka, sarantasipkakpan nayraqataru, uka qhatusa, wali jach'aptaspa, wali askïspay, kunatix wali ukhamarakiw sinti jallallt'apxsma, wali uka sum plazaxa q'umacht'aptaxa, machaqar kipstayaptax sina. Say ukhamakiwa uksa tuqinxa, ukakiwa, ukhamarakiwa, qharürtak lup'itäskarakiw, mä k'amphiru uka tuqit yatiyt'arakïcha kucha. Tupac Katarit arusiña. Tupac Katarit. Jichhürupunit jiwayata jikxatasiwaypachän, anchhitastxisa Peñas Qarqa markankapachawa, con aka Federación Departamental Tupac Katari ch'amanchapxaraki, jiwawip amtaniñäni Peñas Qarqa markan sasina. Ukhamawa nayrapachanakanxa. 15 de noviembre, jall ukhamänay, Fausto Reinaga, jall uka pachanakan. Chaka qhip qhipa pachanakanxa, Germán Choquehuanca, jupampix 14 de noviembre, jall ukharuxaraki. Ukat jichhüru amtasipxpachka Peñas uksa tuqina, ist'asipksta jallallt'a, wali phuqhari ukanxa. Wali alwatpacha, wali phuqhapiniri ukanxa. Kawkitpachas puripxiri ukaru. Ukan uñt'atanakampas jikisiña, ukhamarakiri uka historiadores, ukanaka ukankir, kun amawtanakas jutapxiri, ukhamarak jilat kullakanakax kawkhatpachas puri jiwasan isisiwinakasan isthapt'at, ukhamapxiri, ukhamäpachaw, ukat arumt'atäptawa Peñas uksankirinaka, ukhamarakiwa, qharür amtapxani, khä Ayu Ayu uksanrak amtapxarakinaxa. Jiwawiprak. Ajá, ukan ukhamarakiw ukan sarthapipxarakira. Ukampiruscha, aka Tupac Katari ukat mäki qhanañcht'añ munta, khitinsa, mä qawqha amthapsna. Qalltanpachxa, aka mä investigación jall ukarjamawancha, khä nayrapachanakan, qillqt'awaytxa, jall ukaw akaxa, entonces, jall ukarjamawa sarant'atänixa, yuriwipa, Julián ukanapï sutipaxa. Yuriwätañaw khä Sullkawi, Ayu Ayu, jichha provincia Aroma, jall uksa tuqina, mä 9 de enero 1750 uka pachana, tatapa Nicolás Apaza satän, ukhamarakiw mamapa Marcela Nina, jilanakapa utjarakïnawa, kullakapa, Gregoria, ukhamaraki Martín, jupanaka. Jichha kunapachatix jisk'alaki 7 maraniki ukhaw jupaxa wakchjtawayixa, kunatix español, uka pachan coloniajina, jiwaräpxänxa, uka chika jiwatapxänxa tatap mamapa, wakchaw qhiparawayi, ukat wakchäsinxa, mä tata curaru katkatäpxi, cura uywasi. Entonces, uka cura Nazario satätañawa, ukat jupa uywasi, khä Ayu Ayu tuqina, utan irnaqay yanapayasi, ukat qhipatxa sacristanäxänawa Ayu Ayuna. Jichha ukapachaw uka jisk'a Julián, uka yuqay wawanakaxas kuns yatiqaskakchixa. Ukhamaw ukan uñji curaru, bendiciskiri patronanakaru. Uka indionakaru ch'amch'irusuñapataki, ukhamarakiwa uñji warminakaru, ukhamasti wachuqaskiri, uka chuymapanxa wali usuyasixa. Ukhamampiwa jilsu, q'aqullapsti 17 maranixi, jall ukhaxa, ukapachax, uka curaxa, jiwxarakitäñaya. Wastat wakchakirak qhiparawayxta, waynaxi, 17. Ukhawa katjawayxapxatäñaxa, ukapachaxa taqi chachanakxa, jichha kamis cuartelarus, mäpacha umisu, nä kunapachatix waynirux ukha umisu uka utjan. Jall ukhamaraki utjatäñaxsi taqi chachanakataki, uka mit'ar sarapxañapatakixa katuränxsi. Ukat ukham katjawayxapxatäñax uka Julián waynarux. Uka Oruro uka qhuyaru apapxi, ukat ukanasti irnaqayapchi, ukat jupax jaltaniwayxatäñaya, atipt'aniwayxatäñaya. Kunati curamp jakän, ukat yatiqarakitapapax, kun castellano, sumay kunak yatxän, ukat jaltaniwätañ, ukampirusa uñjaniwätaña kunjams ukanxa t'aqhisiñänxa, uka mit'anxa. Uka mit'at jilpachanxa, chachanakax jaltankchintix, purinkän, san ukaxa, pachparu chhaqhapxänxa, yaqhipanakaki kutt'anïnxa. Ukhamipan ukat jaltanisina, ukhaw amuytatasi, ukatawa sarnaqiwa aljañampi, kukanaka, bayitanaka, ukhaw apnaqixa, uka Julián uka waynaxa. 10 maranakawa ukham. Ukatast uka lup'iw chuymampan uka kiyakaskixa. Kunjams jisk'äkasax uñjäna, curarux. Ukhamaraki uñjarakïna, waynäkasin kunjamas uka mit'a ukanxa. Ukatawa amtixa. Jani ukhamakïñxa, uka mistinakarux saykatañ. Ukatawa aruskipt'i, khä hermanos Cataris, khä Mach'a Potosí uksankirinakampi, Tomás Catari, Nicolás Catari, Damaso Catari, jupanakampi. Ukharuxa José Gabriel Condorcanqui, khä Cusco uksa tuqinkirimpi. Ukat mayist'asisanast uka lup'iwxa wakït'añamtixa. Ukhama sarnaqkasinarakiwa aljañampi. Uñt'asirakiwa Bartolina Sisa tawaqumpi. Ukat akikpa aruskipt'apxi maynix ukhamarakixa hasta uñjarakitäñaxa, hasta warminakax kunjam ñanqhachatäpxänsa taqi ukanaka. Ukatawa ukham ch'axwäwitakixa wakït'apxixa. Jichha kunjams ch'axwapxaraki, mä 6 de marzo 1781, Julián Apaza. Jupaxa, ukhatxa sutinchatäxiwa, Tupac Katari jall ukham. Ukhat jichhürkama uka suti Tupac Katari ukampixa uñt'ata. Uka Tupac Katari jall uka sutimpiwa ch'axwantixa, ¿no? ¿Kunats uka sut uskt'aspachax? Uka mä qamasa suti sañ muniwa castellanonxa, memorable y astucia. Sañ munixa. Ukataw ch'axwantan hasta qallantixa. Qalltiwa 10000 jaqinakampi. Españolanakaras thurkata saykatasina. Qalltiwa khä Ayu Ayu, Viacha, Laja, hasta ukat juk'ampinakaru kawkhäkitix churana provincia Pacajes, Omasuyos, Larecaja, Yungas, hasta ukhanakatpacha hasta wal sarthapinipxixa. Ukhamaxa ch'axwantapxarakiwa aka 13 de marzo 1781, jall ukapachax Tupac Kataripax Bartolina warmipampi chikt'ata, ukat yast 5000ptxa jaqixa. Hasta waljaptaskakïnwa. Chukiyaw markaru muyuntapxi, phisqa phaxsi jilanaka, hasta jiwarayäwinakampi, wal ch'axwäwimpix, ninanak than phichhantapxi, taqit sipans uka misti jaqinakaxa jakchïn Chukiyaw markan, jay jichhürjamaxa jiwaskas taqinakaxa. Jichha ukanakax jani manq'a apantxapxitix. Manq'at jiwarapxi jupanakaxa. Ukapacha hasta manq'asipxix munata, caballonakapa, phisinakapa, hasta maletanakapa caldosipxi, hasta zapatonaks caldosipxi. Hasta ukat janiw hasta jiwarañjamakipinïski ukatawa. Yanapmaya uka gobernador ukapachanxa, Sebastián Segurola, jupätaña. Jupaya uka español soldadonak may uka Cochabambata jutanti, Pedro Domingo Murillo ukaruxa p'iqinchani. Ukaya q'ala t'unjawayxixa. Tupac Katari jupaxa jaltawayxi. Kunatixa 7000 palla pallanakaxa jutantsix. Wali armantata caballería, artillería ukhumampi. Jichha ukarux kamachxarakinisti. Jiwaskas taqinakax janixa. Q'urawanakan, lawanakan ukhamakipachächinxa. Ukatxa atipjapxiwa. Jiwaskas taqinakaruya. Ya, ukhama q'al chhukjawayxapxi, ukhamakixi, Tupac Katarix kawki hasta jaltawayxix. Pero arktayapxi ukarux. Pachpa Pedro Murillompi. Tupac ukha katjaniwa ukha Chinchaya, jall uksa tuqita. Ukampirusa jichhax, janir ukar purkasin, kunans amtapaxkat, Tupac Katarin, kunats ukhama ch'axwänxa. Jupaxa munänawa uraqinaka apaqastani, uka misti jaqi españolanakax. Impuestonak apsustan uraqit pagayan, payllayan. Ukanakax apaqtxañapa, uk mayina. Ukhamarak mayirakïna uka mit'a, uka taqi chachanakatakixa obligatorio sarañ utjchïnxa, kamischur cuartelarjam. Jani cuartelatjam kutt'anipkapinïntix, jan uka chhaqharxapxänay. Jichha ukaxa apaqtxañapa. Ukhamarak misti jaqinakaxa sarxapxañapa. Uka amtampi ukham ch'axwänxa. Jichha jiwäwipati, jichhür amtaskchi. Tupac Katari jupaxa, uka José Resiquín, jupana kamachita, ukham apsunxa, ukataw katuntatänxa aka Chinchay, jichhürunakan provincia Omasuyos. Katuntayanipxi Pedro Domingo Murillo ukanxa, wali hasta p'iqinchiri comandante de guardia ukhamänxa, jani jaltañapataki, Tupac Katarixa. Kamisa, kamit'at jaltanïn, ukham jaltchispän, ukhama wal awatxatayapxix. Tupac Katarix ukaxa wali sentenciata, ukhamay uka juez español, jupampix. Ukanxa qillqatanxa siya literalmente, mä jisk'axa. Condeno al dicho Julián Apaza, alias Tupac Katari, en pena ordinaria de muerte y último suplicio. Por mí lo agradable que será esta a Dios y al rey, como propia de la justicia, y que asido por unas cuerdas robustas sea descuartizado por cuatro caballos, hasta que naturalmente muera, conforme la naturaleza y calidad de sus delitos de infame, aleve, traidor, sedicioso, asesino y hombre feroz o monstruo de la humanidad, en su inclinación y costumbres abominables y horribles, juzgando así lo pronuncio, mando y firmo. Francisco Tadeo de Medina. Ukhama apsupxi. Pero anchhitaw phuqhañcht'añäni, está interesante, wali aski ukanak yatipxañasa. Mä juk'it suyt'apxit, miram sum, vámonos con un corte publicitario y ya retornamos en unos minutos. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha. ¿Están listos y listas? ¡Sí! Del 24 de octubre al 3 de diciembre se pagará el bono Juancito Pinto. De primero de primaria a sexto de secundaria. De escuelas fiscales y de convenio. ¡Sí! Podrán cobrar en el Banco Unión y otras entidades financieras. Los padres o apoderados deben llevar sus cédulas de identidad y la de su hijo o hija. Por una educación de calidad, rumbo al Bicentenario. Ministerio de Educación. ¿Están listos y listas? ¡Sí! Del 24 de octubre al 3 de diciembre se pagará el bono Juancito Pinto. De primero de primaria a sexto de secundaria. De escuelas fiscales y de convenio. ¡Sí! Podrán cobrar en el Banco Unión y otras entidades financieras. Los padres o apoderados deben llevar sus cédulas de identidad y la de su hijo o hija. Por una educación de calidad, rumbo al Bicentenario. Ministerio de Educación. ¿Están listos y listas? ¡Sí! Nos convertiremos en científicos para averiguar y hacer los experimentos más interesantes que nos harán explotar la mente. No siempre podrás proteger a todos los niños y niñas, hermana. Y ese día, yo, Uma, tomaré el control. Deja de meter ideas equivocadas en la mente de mis amiguitas. No está bien lo que haces. Hola, amiguitos y amiguitas, mi nombre es Karen Ramírez y bueno, pues yo soy la mil voces, yo soy la que hace la voz, una vez ha hecho de la Anastasia, ha hecho de niña, ha realizado también el personaje de la abuelita. Nuestro programa es Chiqui Dreamy, especializado en niños para que aprendas a quererte, amarte mucho más, que denuncies todo tipo de violencia, porque de eso trata este programa. Yo soy Yanir Gómez, soy la científica Andy Pandy y siempre voy a estar con ustedes para que realicemos los mejores experimentos que hagan explotar tu mente de creatividad. Este programa está siempre 100% para ustedes, para que lo vean, para que disfrutes, para que entiendan, para que también puedan denunciar si es que existe, no sé, algún abuso hacia su persona o demás. También para que las mamis puedan escuchar y que sepan también cómo defender a ustedes. Soy Romina Mendieta y soy tu villana favorita, Uma. Este programa es para potenciar tu creatividad, tus habilidades, para que nos cuentes día a día lo que te pasa, cosas buenas, cosas malas, siempre vamos a estar para ti. La heroína de los derechos, Nina, siempre estará contigo. Pero no se alejen mucho, porque Uma nunca va a descansar, Nina. Yo soy Giselle Romero y hago de la niña Gigi. Yo voy a estar junto con Nina y Uma enfrentando todo lo que es el mal. Así que espérenos en su programa Chiqui Dreamy. Amiguitos y amiguitas, escúchanos todos los viernes de 1 a 2 de la tarde en FM 98.2 Radio San Gabriel. Te vas a divertir, te la vas a pasar bien, vas a soñar mucho más y vas a explotar tu mente en creatividad. Con Gigi, con Romy, con Karen y con nuestra Andy Pandy. No te olvides etiquetarnos en todos los experimentos que realices. Te quiero comentar que en el programa Chiqui Dreamy, que se transmite todos los viernes de 1 a 2 de la tarde, podrán hacerlo, ¿sí? Porque este programa está direccionado a los niños de 8 a 12 años. Es un programa donde puedes escuchar a diferentes personajes, como ser un científico, una abuela, una oveja que habla, personajes muy entretenidos que alegran el corazón de los niños. También tenemos un sector de niños al micrófono, donde los niños pueden hablar, elevar su voz y expresar todo lo que sienten. Así que no dudes en escucharnos todos los viernes de 1 a 2 de la tarde a través de Radio San Gabriel 98.2 FM. Soy Sara Castillo, productora del programa Chiqui Dream. Los esperamos. A partir de ahora, nos convertiremos en científicos para ver. Hoy en día nos estamos encontrando ubicados en el taller de confecciones, ¿no? Y tenemos una pequeña muestra que es de un vestido de novias en la materia de alta costura que los estudiantes trabajan, ¿no? Entonces, vamos a pasar un poquito para conocer el taller de confecciones de la carrera. Tenemos un poco el stock de las prendas que hemos cumplido y hemos tenido algunos pedidos, ¿no? Ropa deportiva, ropa de trabajo, ropa industrial y algunos adornos que vienen a ser de accesorios, almohadas, billeteras, mochilas y todo aquello, ¿no? Son stocks a pedido que entregamos para colegios. Aquí tenemos un trabajo, ¿no? Que es en la materia de alta costura y están elaborando un saco de alta costura que es en paño, ¿no? Entonces es un trabajo de investigación que están desarrollando los estudiantes y lo van a aplicar un bordado con iconografías aymaras, ¿no? Este es en el área de confecciones, ¿no? Y el material que se requiere para poder hacer todo el proceso de confecciones, la regla, el pellón, la entretela, las almohadillas, los papeles y todo el material que se requiere para poder hacer el molde y patronaje. Tenemos una maquinaria moderna y completa, máquinas electrónicas, computarizadas, automáticas, y tenemos atracadoras, botonadoras, hojaladoras, ¿no? Como podemos ver, es, como se dice, digital. Son las últimas maquinarias que hemos adquirido este año y los estudiantes utilizan para poder hacer el proceso de confección. Ahora estamos en el taller de tejeduría industrial, en el cual tenemos una marca registrada, ¿no? En SENAPI, con el nombre de Tecitex. Nosotros ofrecemos chompas, chalinas, mantillas, calcetines, tobilleras y todo lo referido a tejido industrial y artesanal, ¿no? Entonces, tenemos algunas muestras de una chompa de trabajo, chompa juvenil y chompas de alpaca. Esta es una chompa de alpaca elaborada aquí en la carrera. Los estudiantes lo han trabajado, ¿no? También tenemos productos en... Esta es una ruana que es para señorita, ¿no? Las cholitas utilizan mantilla y esta ruana es para señoritas, ¿no? Doble cara a nivel industrial, ¿no? También hacemos chalequitos. Esto es un proceso industrial. Empieza y termina el proceso, ¿no? Material acrílico, ¿no? Y podemos ver aquí ya la variedad de chalinas que tenemos. Este es un chal, una chalina para abrigo, ¿no? O para las personas que trabajan en la oficina, ¿no? Entonces ellos, doble chalina, como se dice. Podamos pasar más aquí. Y aquí tenemos una ruana, ¿no? Una ruanita, una mantilla para señoritas. Doble cara, ¿no? Igual producido por los estudiantes aquí en la carrera de Ingeniería Textil. Y también una chompa de alpaca, una chompita de alpaca, es teñida natural, teñida natural con índigo, el color azul, ¿no? Y nos llega un pedido, nosotros hacemos las medidas y el teñido especial, ¿no? Y esto es lo último que hemos sacado, que estamos produciendo, son las chompas de la carrera de Ingeniería Textil. Se les va a dar a cada docente, a cada administrativo, el mercado interno que nosotros tenemos. Y los últimos ponchos que hemos utilizado, ¿no? Las autoridades y los graduados en la graduación, la última graduación que ha habido la semana pasada, son los que nosotros hemos elaborado aquí en la carrera. Eso es, ¿no? Y aquí podemos ver a los estudiantes, están hilvanando, están remallando, haciendo el proceso acabado de cada tejido. Yo, mi nombre es Noemí Chávez Poma. soy de la comunidad Belén, provincia Omasuyos. Yo por el motivo por el cual elegí la carrera es, me gusta lo que es los diseños, los tejidos, más que todo el cómo se diseña un tejido artesanal, también industrial. En ese ámbito es lo que más quiero especializar en la carrera de ingeniería textil y llevar más allá esos ámbitos de lo que es de tejidos. Markachirinaka, yasta pachax jank'akiw jararaki, 11 de la mañana con 8 minutos, ukhamaxiwa. Cascada, orgullosamente reciclando, sasinwa jayt'asipxaraki munata markachirinaka, Cascada uksankirinakaxa, khitinakasa refresco alaxt'asipta, botellas plásticas uka taypita, ukanakaw palltapt'asipkaraktxa, ukatakixa WhatsApp taypita jawsant'anipxatata, sasinwa jayt'asipxaraki, 6800 3901, ukaru jawsant'anipxatata, yasta uka nanakaw apthapt'asipkasa, sasinwa jayt'asipxaraki, ukhamaxa botellas plásticas ukanakaxa q'añuchaskañataki Pachamamanak uraqinakar, sasinakwa jupanakasa jayt'asipxaraki. Juk'ampi ch'amant'irinakamp phuqt'añän Banco Sol, kamsapxaraktam, sumanaka walipuniw ch'ullqincht'asipta amuyunaksa, machaq amtäwinaksa, wal irnaqt'aptax, walikiskiw, juk'amp sarant'askakiñän juturunakan qullqisitux jiltaskañapakirakiwa, nanaka yanapt'asipkakim, maynas juk'a qullqinakist ukat jilpach qullqiniñatakixa, yanapt'apxämaw, mayt'apxäm, ukat qullqi jilt'ayapxät sapxaraktam, inas qullqisits imasiñ munapstaxa, jumanakax chiqapun yanapt'atäpxätawa, nanakaw imaraqapxäm, ukat juk'amp qullqimax jilaskani sasinwa, jupanakax walipuni ch'amancht'anipxarakistu. Ampi, jall ukhama ch'amancht'irinakampis phuqt'araktan, jichhakuch jilata Juan Choquepamp phuqhancht'akipuniñän. Jilata Juan, qhanañcht'askayätanwa Tupac Katari, kunjamarusa akhama ñanqhacha tupiqatasiway, ukanakat sipan, sarant'akiñäni. Ukhamawa aka sentencia apsuwayapxi, jall ukarjamaw juparuxa taripapxixa. Tupac Katari juparuxa, kawkipiniw ukanxa ñach'antapxi, uka caballo ukaru ñach'katapxi, kunkata, caballo ch'inkharu, ukatawa ukanxa paseyapxi, uka Peñas uka plazaxa. Jall ukatsti, hasta qunquritarakiw ucht'apxaraki, chika plazaru killjayapxi. Ukatawa Tupac Katariruxa hasta janini, hasta jiwayañatakixa. Kawki uka caballonakx pusxaya, ukarux wakichapchi, ukat janir jupaxa jiwkasina ukanxa. Ñik'utap q'al mururapxi, hasta muru p'iqik lurapxi, hasta ukata arsu jupax sasina, uka qamas aru jichhürkama. Nayarukiw jiwayapxität. Nayxarux waranqan waranqanakapawa kutt'anipxani. Ukharuw hasta laxrapk arsupxi, hasta ukat pusi caballompix jikxayapxi. Pusi caballoxa. Ukanxa hasta t'aqanuqix. Jani t'aqanuqchinxa, achampiw jisktasa hasta kunampar khuchhuqapxi. Ukatawa, ukatakixa, Tupac Katarix taqin uñjkayapi, apthapipxiwa, taqi chiqanakata, jiwaskas taqinakxa, uñjasipxañapataki, kunjamasa Tupac Katari jupaxa jiwayatani ukanxa. Ukhamat jan kutkatañapatakixa, uka misti jaqinakarux. Apthapipxiw uksat uksat hasta kun chikutin jawq'askamaw tantthapipxix ukanxa. Ukataw ukan uñjkayawa Tupac Katarixa pusi caballompix jikxayapxi. Bartolina warmipax ukaxa jist'antatän uka Chukiyaw markan. Uks purjayapxiw uka chachap ukham uñjasiñapatakixa. Ukham jiwatpacha. Ukham jiwat uñjasiniwayiwa. Ukat Bartolina janiw ukxpach jiwayapkitixa, ukax kutt'anxapxi, qhipa mara jiwayasipkixa. Kunjäpas ancha llakisiña, ukhamwa lurapxi uksa tuqinxa. Ukatcha ukham t'aqanuqatäxchi pusi caballompixa. Jall ukatarakiwa uka tarunakapxa, janchinakapxa, apapxarakixa, kunayman chiqanakaru hasta wal uñjapxañapatakwa. Uka jiwas kawki achilawichanakasaxa, axsart'apxañapatak uk uñjasisinxa. Apapxiwa p'iqipxa, uka Plaza de Armas ukar jichhürun uñt'ata, Plaza Murillo ukaru. Ukaru p'iqip apapxi, ukatsti uka Killi Killi qullururakiw apapxaraki, jichhürun Villa Pavón uka uñt'ata. Ukat kupi amparapx apapxiwa khä Ayu Ayu, ukatx Sika Sikaru. Ch'iqa amparapx apapxarakiwa Achakachi uksa tuqiru. Kupi charapx apapxarakiwa khä Chulumani uksa tuqiru. Ch'iqa charapxa Caquiaviri uksarurakiw apapxaraki. Ukhamarak ukata, uka cuerpo ukxa, aka Alto patarurakiw apapxaraki. Jichhürunakan uk sutinchata zona Corazón de Jesús. Armayañataki ukham sutinakxa, mayj sutinak uchapxix. Chiqpachan sutixa ukanxa zona Corazón de Tupac Katari satäñapay. Armayañatakix zona Corazón de Jesús sasa uchapxix. Plaza Murillo ukxa, como Murillo sutip apxatapxi. Plaza Tupac Katari satäñaparakispäna ukax, p'iqipxi ukar apapchix. Inakit ukham ukar apnaqapxi. Ukhamawa, uka, chax kunapachatix q'al waynt'xchi kamisa, iwij kun kharistan ch'arki waynt'xix. Ukhama, Caquiaviri kunapi arusipxix, mayni jilatax sirix. Achilaxax ukham cuentawayit sin. Tupac Katarin charapax ukan, uka qarqar warku katat ukhamaskiriw. Janiw uraqir sallintapkiti. Janiw, uka warku katat ukan q'al waynt'suskpachächix. Entonces, juparux tatapachki, ukanakay cuentarakpachän, ukham ukat uka achilax yatpachän, ukat uka allchhirux ukham. Ukhama lurapxän si axsatin. Kunapachatix waynt'atäxchi, apthap ninamp phichhantapxi, ukat as thayaru phust'ayxapxix. Ukhama aka Tupac Katari lurapxatäña. Cha tukt'ayañataki, ukham t'aqhisiwaychi Tupac Katari jiwas layku, ukham ch'axwasina, chax kamachañasas wakisispax. Tupac Katari. Jupatakix ukham mä sentencia apsuwayapchi. Cha ukhamipanxa, mistinakana amtapaxa. Jichhürkamax utjaskaki jiwasanakaru ñanqhachañatakix. Kuna tuqirakis jichhürunakanxa. Janiw kikpa ukhamasti, kun jiwayasin ukhampinixiti. Jan ukax amuyu tuqixarakiwa. Ukaxa yasta, kawki yasta, axsarayaskistu usuwa, kun virusawa, ñukusiñasawa. Uka tuqiw jiwarayañ munaskistu. Jichha ukchañkamax jupanakaxa wali hasta kunxa poder ukankasipki. Ukharu. Tupac Katari jupatix ukham arsuwayänxa. Waranqa waranqanakaw kutt'anipxän sasinxa. Uka waranqanakaxa jiwasanakätanwa. Uka pachpa amuyuninakax jichhürunxa waljaninakaw utjxi. Uka t'aqhisïwita, ch'amch'irusïwita, ukata qhispiyasiñ uka lup'ïwininakaxa. Qhip qhipanxa, Tupac Katari ukhamaraki Bartolina Sisa, ukana uñnaqanakap ukan jamuqanakapaxa, apkatt'atäñapaw aka palcos oficiales ukanakana. Kunapachatix uka fechas históricas, aniversarios ukanakaxa amtaskixa, yatiqañ utanakana, colegios ukanakana, kunayman chiqanakanxa. Kunatixa utjiwa mä kamachi, uka kamachi kawkïrïkitix uka kamachixa Ley 3102, jall uka kamachi, jall ukanawa sixa, que Tupac Katari, Bartolina Sisa ukaxa, héroes nacionales jall ukhama. Y firmata utjiwa, jani jichhakïkitixa akax, aka 2005 uka pachatpachawa. Cha ukxa phuqhayapxañapawa mä monumento, utt'ayasinaka Alto patana. Khitinakas prefecto del departamento de La Paz. Ukhamarakiwa alcaldía del Alto. Cha jupanakan amparapanki. Kamachi ukax, kamachi ukax. Chaka kamachir ukhamaxa, jupanakaxa. Kunatxa jan phuqhayapxchit, anchhikam janiw utjkiti monumento Tupac Katari, Bartolina Sisa, Alto patanxa. Cha uka 2005 ukatakaruxa, waljaninakaw pasawayxixa. Prefectos, ukas mayj sutini gobernador, ukham uñt'ataxi. Gobernador al estilo Sebastián Segurola del colonialismo. Ukhama yaqhip pachanxa, jan yatxatasina uka autoridades políticas jupanakaxa, sutinaks turkawayapxi. Antes aki recolonización ukhamaxi, uka gobernador, prefecto, antes ukax waliskäna ukas. Pero jani phuqhayapkitix uka kamachinakxa. Cha ukat ukarux makipawayxi walja. Cha mistinakäpachanti uka prefectos, alcaldes ukanakaxa. Janiraki jiwaskasta jaqinaka ukan utjawayiya. Como César Cocarico, Félix Patzi. Abraham Santos Quispe. Santos Quispe, uka además kun Wayna Mallku jischixa, tatapax wali ch'axwirinxa, aka Tupac Katarinakatxa, wali sumwa yatixa. Ukat kunat jan amtxapachanchkama. Qawqhas makipaski. Wali llakkayaw uka tuqitxa. Entonces, ukaxa jiwasanakanxa, pata tuqinakanxa, uka apkatt'atäñapa. Jani apnaqxañatixa uka Simón Bolívar, Antonio José de Sucre, Pedro Domingo Murillo, ukanaka, ukanakaki palco oficialanakana utjaskixa. Uka jani ukhamañapäkitixa. Entonces, pankanakankarakiwa, khitinch yaqhip pachan sapxiriwa, de Tupac Katari, pero no hay, pues, escritos bien que hablen de Tupac Katari. Kamisan utjani escritos ukax. Walja pankanaka utji ukatawa, aka pankanaka apaniwaytxa, ukanak ullartpi, ukat anchhit ukham arusiskta ukax. Janiw ventatäkit uka. Janiw, yaqhipax sapchi, jani, jupan qillqataw sarakisa uka anchhit ninkharku uñacht'ayan uka página 8 uka. Janiw, uka pankanak ullarasina ukax yatxatxa. Entonces pank qalltsna anchhita utji ancha aka thantha qhathunakansa aljasiskiw ukax, uka panka. Kamsiskanxa, La guerra de la independencia al derecho y al revés. Uka qhip qhipa mä entrevista ukhama Tupac Katarimpix lurixa. Ukat arus. Ukharum qillqatakiw Augusto Guzmán jupan, Tupac Katari ukham sat sutin. Aka mä pankax wali nayra qillqata, ¿no? Suka Suka Mallku, sí, ¿no? Uka sañ muniwa, el mallku de Sica Sica. Suka Suka, uka Sica Sica, uka churun, ukham modificado. Suka Suka satapcha nayra. Ukham, uka original nayrapachax. Zacarías Monge Ortiz, jupan qillqatawa. Akinas jan jikxatxapchispat, uka nayra pachpankani. Ukarux Tupac Katari, Manuel Rigoberto Paredes, mä historiador. Jupan qillqatawa. Inas uka janirak utjxispat. Testimonios de Cerco de la Paz, María Eugenia del Valle de Siles. Uka María Eugenia wali thaqhata ukan libropax uka coloniaxpachata. Jupan qillqata utji, ukhamaraki Alipio Valencia Vega, Tupac Katari. Ukhar utjarakiwa Marcelo Grondin, jupan qillqata Tupac Katari, la rebelión campesina de 1781, 1783, jallku. Ukham pankanakay utjixa. Entonces, ukanak yatxatasina, ullarasinaya, ukhamaxa. Naya qillqt'awaraktxa ukhama tema, uka Tupac Katari uksa tuqitxa. Janiw ukakïkitix, jan ukax Fausto Reinaga jupan qillqatapanxa, kikparaki, ¿no? La Biblia del Indio sapxiw uka. Ukankaskiw taqpach historianaka, saräwinaka. Ukankaskarakiwa Tupac Katari Bartolina Sisa. Paypach. Mä folletito. Uka Fausto Reinaga jupan libropan qillqatäkixa, jall jupata ukat transcribitawa. Kunjamäkitixa ukhampacha, sutipaskankaskarakiwa Fausto Reinaga, La Revolución India, página 248, 258, jall ukhakam uka página uka arusi. Ukhamay qillqata utji, janitix ukat kunat yaqhipanakax sischi, no, de Tupac Katari no hay escritos, pues, no se sabe bien. Kunakixarakispa ukasta. Ullarapxañapaya pankanaka, ullarañaya, ¿no? Ukaw anchhapachana, aka Tupac Katari ukata qhanañcht'awayirista, jichhür amtkasina, wali qamasan aytata Tupac Katari. Aka Tupac Kataripanawa, jakasktan jichhürun jiwasanakax. Janitix jupäkaspan, ukham ch'axawkaspanxa. Kunjamas nansa. Janiw utjxasän jiwasanakax. Q'al tukxistaspan, jiwarax, ukapachan facilakïchin jiwarax. Matar al indio es hacer fiesta, uka sirupanakan amtapax, mistinakan. Ukanakax kusisiñapxay. Kusisiña, jichhaniw fácil indio jiwayxistaspatix. Inas ukhamasat jiwaskarakis, pero janiw qhan. Pero ukapachas qhanpach ukaxa, Tupac Katari pusi kawallump jikxap, ukataqast taqin uñjkayama fiestakäspas. Todavía alias, uka aru apnaqapxatani. Alias apnaqi. Wali ñanqhäqikaspas. Wali ñanqha uka sentencianxa. Sedicioso. Ay, jichhürunakax apnaqasipkaraki sedición arux. Entonces ukampixa coloniaje ukaruki jach'añchasipkaraki, ukham sedicioso sasirinakax. Entonces ukhama wali ñanqhat uñt'atänay Tupac Katari, ukham wali qamasani chachawapaxa, jakañap apt'asiway ukham. Jupapan jakasktan. Jan uka tukxistaspan, kunjamatixa tukjawayapxixa indionakaruxa, ukham charrúas, jupanakaruxa Uruguay tuqina. Ukhamarak Cuba tuqina. Cuba tuqinxa janiw utjkit jiwasjam jaqina originarios, ukanak arusa castellanoki. Ukat historia ukan jiskxatiritxa. ¿Por qué no hay indios en Cuba? No había un líder que ha luchado. Janiw ukham qillqatanakax. Tupac Katarinixa Cubakam luchkchintix, jan ukaxa aksa tuqinaki ch'axwänxa. Ukat jichhürunakan qillqatanaka utji, kunjamatixa ninkhara Fausto Reinaga jupan qillqata, qhanpin chiqpin qhankatix jan axsartasin wali qamasampi uka Fausto Reinagax. Uka qillqawayi, ukanak ullarxapxi, ukatist uka qillqat juk'amp qillqatanakast apaqrawayxapxi, ullarxapxi jaqixa, sayt'asxi, jani apnaqäsxitix. Hasta ukat jichhürunakan yaqhakistuy ukanxa. Chiqa escuela, sañäni, yatiqañ utanakansa wakisispa uñst'añapa, yatxatt'añ aka tuqinakat, pero janiw uka utjkit kullakanak jilanak wakisispa. Inas mä qawqha jawst'awinaka pachakiraki, pero inas utjaspa jawst'aw katuqt'araksnaw kullakanak jilanakampi. Akanakax yatiqañ utanakan sarant'ayañataki wakisispan, akataq pankanak jilata Juan Choque jupax ullart'atäna, ukatxa yatichirinakas ukham sarant'ayakirakiñäni jichhürma hora cívica, ukanist, aka jach'a markan mä yatiqañ utan uñjt'askayät, janiw Tupac Katarit arsupkisa jichhürux, ukat. Niyas kunsa arsupxixa, tenemos que reflexionar, en Santa Cruz hay paro, ja ukhamaki, ukat, ¿no? O sea, como no fuera un día importante, digamos, ¿no? Ukat maysk'a aymillapi sixa. Pero, profesor, hoy se recuerda el descuartizamiento de Tupac Katari, sart'i. Ah, sí, pero eso en el mundo aymara, sa ukham. Ukhama jichhür na uñjanwaytan karakar, janir purinkasina, mä yatiqañ utan aka jach'a markan, aka El Alto markan. Ukhama utji jichhürunak yaqhip yatichirinakata. Colonizado, ukhamakisipki uka yatichirinaka, ukat ukhamäsipkax. Jan ukax janipin ullarapkchit. Jan yatichañ munxapxarakchitsa. Yaqhipanak utjaspa. Ah, nas jan munxapxarakchit yatichañ, ukat. Kunak say lurxappan jan yatichañaxchi, kuna ch'ukupansa, kuna pirqanaks pirqa, aljiris kunsa isinaks aljanipan, kukanaks, kukixaspa, jan yatichañ munxchi ukax. Claro, ¿no? Wali wakisiriw. Jilata Juan, jumar jallallt'awayapsmawa, kullak jilanakasa ist'awayapta, manq'a markanakatsa walipun uñt'anawayapxaraktam, jupanakas ch'amancht'añän sasin sapxaraki. Sarant'askakiñän jilata Juan, ukhama jichhüru ukham descuartizamiento uka amt'at utjaway Tupac Katari achachilasat khaysa Peñas markan anchhit wali phuqhapunïpachawa, walipun amtawinak sarant'ayapach jilata Isidro Blanco, jupaw uksa tuqit yatiyanistan, jupaw yasta jayp'u tuqirun uka chika uru yatiyawinak q'ixutatanirakshin. Jilata Juan, tukt'ayañatak kunjams ch'amancht'awaysna. Waliki, ullart'asipkakispa, ancha aka pankanak waljaw saptawa, pero sa qawqhachi akaxa 6, 7. Mayäkus faltaskiwa, Felipe Quispe jupan qillqt'atäkwa siwa, Tupac Katari vive y vuelve, carajo, siwa. Kuna wali jachkay qillqatapiniw Felipe Quispe jan libropax. Jani apanktix kunatixa. Jachxsnaxay. Q'al, jaranuqataw uka libro. Jaranuqatawa. Jaranuqataskiw ukata. Yatiqirinakatakiw ukxa, como jaranuqtan jupanaka ukat ullarapxañapatak, gruponak, ukat yatxatapxañapatak. Jallallt'añ munarakta ukat amtkasina, ¿no? Kha sea Chachakumani, provincia Los Andes. Wal ullarapxi jupanaka, yatichiripaw ullarayi. Uka lenguaje, uka yatichiri, profesor Rodolfo Laime, jallallt'atätaw jupaxa, uka amuyupi, ukat ukanaka lectura requerida, ukhama uka qillqataxa. Jupa yatiw kunjam ullarayañs jupanakar, ukat. Ukham kamakispa yatichirinaka walispaya. Entonces, ukham ullart'apxaspa sasinaw jistxa, ukhamarakiwa. Chiqa kun, uka celular tuqinakas utjchixa, yatichäwinak ullarapxaspa, jani, uka, yaqhipachan aqsarañanaka, kun, ukanakakiyas uñasipkix, ch'axwäwinakachi, kun, uka p'iqinxa. Thuquñanak. Thuquñanakachi, kun, ukanakaki, jani, ukax kuns yät'kistanitax. Ukhamarakiwa, jallallt'awañ munarakta aka Qurpaputu, provincia Omasuyos, uksa tuqiru, exposicionnak uksan luriritan, ukhamarakiwa, arumt'atarakiwa, qharüru luraskañäni aka Cantuyo Plaza tuqinawa, pankanaka ullart'ayatänix, jallallt'atarakiw uksanak, ukhamaxa, ukakiw anchapachan sintu jallallt'apxsma aka pacha tuqina, katuqt'apxatamata, aka exposición Tupac Katari, uka tuqita. Jallalla Tupac Katari. Jallalla. Jallalla Bartolina Sisa. Jallalla. Waliki. Jallallt'awañän jilata Juan Choque juparu, kullaka Juana, sarant'awaxañatak, jilata Abraham Paco juparu sarunt'arakiñäni, Dieter Edwin Quispe Limachi, jupanakas walipun qillqt'anipxatan, Seferino Maquera López, juparus ukhamaraki, jallallakïpan sarakiñän ukhamaxa, ¿janicha? Jall ukhamata juk'ampinakaw qillqt'anwayapxaraki, aka Facebook tuqisa, Nelson Quispe, Elías Elices Chipana, Robert Condo, jupanakas ukhamaraki. Sarawxañän kullaka Juana. Waliki kullaka Mari, yuspagaratata jilata Juan, purt'anitamat, janicha qhasitat jutakita, yasta aruskipt'askañäni sasin. Waliki, munata markachirinak jikisiñkama. Jikisiñkama, kullakanak jilanaka, waliki, waliki. Jallalla. Jallalla. Nayqarusti waranqa waranqanakawa sartasinipxani. El grito de desafío, el grito de guerra lanzado por Túpac Katari, por un momento paraliza a los españoles. Un oficial avanza rabioso hacia Túpac Katari y le corta la lengua. Los cuatro caballos jalan con más fuerza por las cuatro extremidades. Son arrancados un brazo y una pierna. Túpac Katari expira. San Gabriel wakicht'aniwayiwa. Markas nayraru irptañäni. Jutir wakichaw kamapanaya. Esta historia es aquí.